Vawleicung hmunkip in CCN a kan zohtu mipi hna nan umnak hmun ah dam in nan um cio lai tiah zumhnak ka ngei. Tuzan lei caan zongah CCN in kan don ṭhan hna. Kan chim lengmang bantuk interview kan tuah tik zongah kan i ceih tam bikmi kan miphun kong ah atu lio te ah kan miphun nih kan kalpi cuahmahmi Min Aung Hlaing dohnak kan ti ti khawhmi mah cun SAC ral dohnak Kawl ralkap pawl dohnak ti khan a min kha cu mah le serem ning cio kan chimnak ral kan kalpi cuahmah lio ah hin atu hi kan chim cang bantuk in teinak kan hmuh ti kha tampi nih khan kan zumh. Atu kan Chinram ah khua khuapi pakua chungah pasarih cu kan lak cang ti khan kan hruaitu tampi nih kan tei tuk cang, kan tei thluahmah ti kha tampi an kan chimhmi si. Mah cu teinak kan kal cuahmah lio ahcun a karlak ah cu kan teinak kan chuah hlan chung hlan deuh te ah a karlak ah atu ah kanmah miphun karlak ah pakhat le pakhat u le nau karlak ah i hmuh thiam lonak in i theih thiam lonak in meithal puah tiang nunnak dih tiang khan atu hi kan miphun karlak ah buai si. Cu si caah atu ah thawngpang a donghnak bik lei kan theihmi cu amah CNDF le CNA buainak zong siseh, CDF Hualngo ram telh in te mah cun Mara lei zong ah Mara le unau khat le khat karlak buainak, Matupi karlak zong ah buainak ti khan hmun kip ah atu hi kan miphun karlak ah u le nau karlak ah buainak cu a chuak. Le mah si tikah hi zawn ah hin aho dah a pel, aho chimmi dah a dik timi kha cu mah le ṭanhmi cio nih khan mah le ṭanhmi lei nih an chimmi kha a dik ti khan i pom cio dinhmun ah kan um atu hi. Mah si caah atu thit ding te kan kal ning si ahcun Min Aung Hlaing kan doh taktak mi ral hi kan tei kho taktak te lai maw? Atu ah Min Aung Hlaing cozah nih a donghnak bik thawngpang kan theih ning ah Min Aung Hlaing cozah nih karlak hruainak tete mah cun tukum dih lei ahcun thimnak zong a tuah lai ti khan theih a si. Mah cun kan Chinram khua pasarih hna kha cu khuapi pasarih hna kha cu state of emergency ti khan a ti tikah zeidah a chim duhnak si, ka doh hna lai ti ma si, zeidah a chim duhnak si timi zong kha a um. Mah si tikah Min Aung Hlaing cozah hna nih atu lio tiah rak kan zuan hnawh hna sehlaw kan ready maw? Kanmah le kanmah hiti kan buai karlak ah hin kan ralpi hna nih a kan ke a kan luh hnu ahcun sunghnak kan phan kho maw ti phunphai ka biahalnak a tampi. Mah cun ah hi buainak hi zeiruang dah a chuah, aho dah a pelh, hi buainak hi teh aho nih dah daihnak a ser khawh lai timi tiang khan ruah dingmi a tam tuk. Kan miphun atu hi a ngan fah lio te si kan ral dohnak kong ah te. Mah caah cun tuzan ah cu kan miphun kong kan miphun a ngan a fakmi cu ka hin zeitindah hmailei kan kal lai, mah cun thil a cangmi pawl hi zeiruang dah an can, mah cun hmailei ah ahodah khi hmai a son deuh awk si ti phai zong kha kan miphun kong ah biaruahnak kan van ngei lai i tuzan caan ah cu kan miphun kong biaruahnak dingah ka van sawmmi hna cu ka hin pakhatnak bik ah a voikhatnak keimah he CCN ah a rat le rat cu ka thei tuk lo, ka thei chia lo na te a voikhatnak cu ah keimah he biaruah dingah a van i tel khomi ka hin Pu Albik Lian Za Thang ti si. Anih he religious and political voice khan tampi nih cun kan theihmi nan van theih ciomi si. Tuzan ah a caan a van ka telpi a van ka pek caah tampi kai lawm. Mah cun ka hin Salai Lian timi Van Bawi Lian ti zong khan hawi le kom le unau neihniam nih cun theihmi si. The Chin Post i CEO kha si. Kan hnu te zong ah khan a rak ka telpi, atu zong a van ka telpi ṭhan caah tampi kai lawm i tuzan he anmah pahnih nih zeitindah a tuan deuh i ka luh bialuhnak i ka chim bantuk khan kan miphun kong ah interview tuahnak zong siseh, mah cun on ke ground i a ummi buainak ah ai telmi hruaitu te pawl he zong biaruahnak tampi a ngeimi an si. Mah tikah mah caah tutan kan miphun kong ah hin chim khomi an si ti kha zakhat ah zakhat kan hmuhmi kan ke kan theihmi hna an si caah tuzan zong ah an theih tawk vialte kha ka hin an van chuah lai i an van kan hrawmh lai caah tuzan atu lio te live a kan zohmi nan si ahcun YouTube ah siseh, Facebook ah siseh, hi kan live te hi share nak tein thazaang rak kan pe u. Zoh sawsawh si lo khan a zohmi pakhat cio te nih khan nanmah timeline te ah khan rak kan share piak u. A hleihluat tein thazaang chap te kha ka rak kan sawm duh hna cu a si khomi nih cun group dang tete zong ah khan share nak te khan thazaang rak kan pe u law tuzan kan biaruahnak ah rak kan telpi u ti zong kha sau nawn bialuhnak ka van chim duh i ka hin Ubik ka ti lai ma cun ka hin kawi lian ka ti ko cang lai nih hi cu keimah hi ai ṭhi khang hrawng kan si ko lai kan si ko caah khan mu an pahnih na van ka talpi caah tampi kai lawm. I tuan deuh ka chim bantuk kan kan miphun kong cu keimah nak kan a thei deuh mi nan si atu lio buainak zong a chung a lut deuh mi nan si tikah a zeidang vialte kan kal hlan ah zeidah a cang timi maw kan miphun ah zei tlangrai dah a hlut i atu bantuk khin mah le mah karlak ah buainak timi hi a chuah timi hi kau nawn biahalnak kau nawn pi khan ka van in hal duh hna i what's wrong ti bak kha si ko zeidah a cang mu kan miphun karlak ah hin zeidah a cang i zeiruang dah hi thil pawl han chuah tiah na hmuh timi te khan kau nawn te khan ka van in on lai i ka van ong lai i ka hin ubik nih va kan chim piak hmasa lai ma kha khan bia onnak phun te khan te zeidah a cang i mi hi zeite zei ruang dah hi dirhmun hi pakhat le pakhat i dohnak te hi kan phak timi te kong kha nangmah nih va kan khi va kan chim piak la cuticun kan biaruahnak kan van thok lai ma kha dih khan ka hin kawi lian nih khan a van peh ve te lai. Siseh, tampi kai lawm. Atu bantuk in CCN nih biaruah dingin na ka van sawm ve caah khan kai lawm taktak ti kha hmasa bik ah van chim ka duh. I hika hin cukho cun Kawi Lian he The Chin Post he zong hin atu hi live ahcun voi hnihnak kan van ṭhutṭi a si i pakhat deuh kha Chin Talk nih an kan rak sawm i cu ahcun kan ṭhuṭi. Atu hi kanmah pahnih hika hin CCN ah kan van ṭhuṭi kho ṭhan i kai lawm ngai ti kha van chim ka duh. Cukho cun atu hi vaurawng zong nih khin voi hnih cang ka sawm natein keimah kai manh caan he ai tong thiam lo i nikum ah voi khat tukum ah voi khat caan ka pe kho hna lo. A dang zong nih an ka sawm natein caan ka pe kho hna lo. I atutan ah atutan zong hi tuzarh hi kai van manh deuh lo na te khan CCN hi kan upatmi hna channel nan si. US ram ah hin cun hi bantuk in social media lei ah kan miphun ṭhanchonak ding caah phunphun in interview a rak tuahmi le a rak dir hmasat nan si ko rua dah tiah ka ruah. Cucaah cun atu bantukin interview nang ka van sawm ve tikah hin kei zong nih ka si khawh tawk tein caan pek khawh kai van zuam i tutan ah hin nan sinah hin kai van tel khawh ve nak a si timi kha van chim ka duh i keimah pumpak dirhmun lam tu cun atu na van chim bantukin khan krawng lei te pawl kha a chung sining kha biatak tein a theimi zong kha ka si lo. Interview tu kha hawi ruahnak tu kha he halmi kha ka si i atu The Chin Post bantukin mi a ngei zong kha ka si lo i natein tutan ah keimah nih ka theih caah tiin khan ka van ṭhutmi nak in khan nanmah CCN kha respect nak he tutan he ka van ṭhutmi tu kha van si deuh timi te kha a hmasa ah khan van chim ka van duhmi a si. I na biahalnak chungah khan tutan kan buainak kong timi kong ah hin cu hlan ah ka ruah tawnmi cu kan Chin ram kan buainak he damh khawh ti lomi ruh cancer bantuk kan si cang ko lo maw timi kha ka ruahmi a si. I ruh cancer cu dam a har i kan dirhmun hi kan dam hnga maw ti hi ruahchannak cu ka ngei peng. Asinain ka van ruah deuhdeuh tikah khin damh hi a har ko lai timi zong hi ka ruahmi a um. Asinain zeipaoh hi philosophy hna nih philosopher hna nih an timi cu zeipaoh hi thil a si kho ding lei kap tu hin bia he chim i mipi he thazaang pek ding motivate tuah ding Chin miphun cu tahchunhnak ah Khrihfabu kan si ah biaknak lei kan si ah kan zoh a si ahcun biaknak hna hi cu Pathian a biami kan si ai daw ding bak kan si. Ramkhel lei kan zoh a si ahcun miphun le ram a daw bakmi thisa a nei bakmi kan si ti khan ai daw cem ding ai lungrual cem ding kan si natein hi pahnih bak kha ai ṭhen cemmi kan si cu mu. Cucaah cun kei zong nih khin religious and political voice ka timi khi mah hi ka focus nak kha a si i tutan ah kan dirhmun hi van zoh tikah hin ka van hmuhmi cu zeidah a si ti si ahcun na biahalnak chung zong ah cun ka van lut kho hna ma dak. Ka van hmuh ning cu hitihin a si. Keimah zong nih interview ka rak tuah hna lio ah ka rak hal hmasat cemmi hna cu hi CB an chuahnak a ruang hi flag kong ah a si maw, asilo si cun township kong ah a si maw, asilo si ahcun zeidah si kha kha pawl ruang khan a si hnga maw, ralkap pakhat lawng ser timi ruang te pawl ah a si hnga maw timi kha biatana kan van ton le cangka te khan question ka tuah colhmi hna kha si. Seat 27 kong ah khan a si hnga maw timi bantuk pawl kha ACNF kan pale pawl zong nih a si lai lo ti khan an ka leh i asinain a hnu hnu ah thil a van ra i a van lang thluahmah mi cu kha kha a piatana bik cu a rak si. Asinain kan case hi keimah hmuh khawh tawk tein van chim ve ko ning law analyze ka van tuah lengmang tikah ka hmuh khawhmi cu kan case hi kan piatana bikmi cu policy a simi atu township kong he a si ko. A dang 27 seat timi te pawl kha cu i uh ṭanh bia si sawh. Pakhat khat duh lo ruangah mah tein dir duh ruangah maw, mah tein ṭhutden i ser duh ruangah maw, mah ruangah khan kha pawl kha cu a pit vaṭin chapmi, bia vailak chapmi pawl an si tiin khin ka hmuh. Seat 27 kong a si ah, flag kong te pawl a si ah mu. Cucaah cun a piatana bikmi a policy, a main point, a root cause hi cu hi thawng kong le tribal kong ah an si i CB lei kap nih an i buaipimi cu township kong hi a si. Le mah hihi dothlennak kal lio ah hin cun i uknak lei kap hi cu kalpi tuk lo zongah a ṭha timi zong cu tampi chimmi kan theihmi ka si kan u le zong nih. Natin hi dirhmun hi ka van zoh ṭhan tikah khin kan buaimi hi policy kong ah a si i cu policy cu township kong ah hin a si le mah hi a si taktak maw ti khi ka van zoh ṭhan ve. Ka zoh ṭhan tikah zeitindah ka hmuh ning si ti si ahcun atu Falam peng kan zoh a si ahcun township kha annih kha an kalpimi a si i CB lei dirhmun in CNDF lei nih an kalpimi cu township a si i asinain khika an peng ah a ummi cu Hualngo te pawl hna atu ah an buai cuahmah mi kan hmuh. Annih tribal kha a kalpimi peng lei local government a kalpimi kha an si. Le kha dirhmun te pawl kha ka van zoh. Mara khi ka zoh. Mara khi ngaingai te ti ahcun a hram a thok ah annih khi council dirhmun in government kha a rak khel pengmi an si. Atu buainak a rak chuah hlan te hrimhrim in autonomy khi ai rak zoh thla chung cangmi kha an si. Le khi zawn ah khin Hakha Thantlang lei nih cun tampi nih cun annih pawl cu cuti phunphai mah tein dir an i tim ti phunphai in uhṭanh phun zong an kan i la kho men. Phundang tein huattlai phunphai in uar lo phunphai zong an kan i la kho men. Asinain nihin ni caan ahcun a ngaingai te ti cun mah khakha federal i kan khelpi mi a kalpi ning taktak a si ko. Le khi Mara i an buainak ah khin CDF Mara le MDF tin khan an um ṭhan le khi MDF nih a rak kalpi mi zong khi rak zoh si cun kha local government ten rak kalpi mi council system kha rak si. Le a case kha a root cause kha van langhter ka duhmi cu kha an buai lio tan ah khan CDF Mara lei i an biachimmi an pu le an hruaitu le nih an chimmi cu zeidah a bia a point si ti si ahcun kannih cu dothlen lio a si ruangah local government te pawl council te pawl hi cu kannih cu kan ter rih lo, kan i hmaithlak rih lo. Kannih kan i hmaithlakmi cu dothlennak bak hi a si timi kha a si. Khata khan bia elnak te pawl kha a kal. Sihmanhsehlaw nihin ah kan zoh ṭhan si cun duhsah duhsah cun ai thleng i anmah lila zong kha khata khan a kal ṭhiamṭhiam ko. Kanmah Zophei te pawl zong khi kan zoh si ahcun council system in khan khata khan duhsah duhsah in thil kha ai thleng viarmi kha a si. Le ka van chim duhmi cu township kong ah CB nih an buaimi policy a maru khi ka van sawh duhmi a si i nihin ni caan ah Mara te pawl zong khi kan zoh a si ah khan cun township an si lo, tribal in khan a kalmi kha an si ko. Natein kha bantuk te a kalmi kha tahchun ah Thantlang an si cun Thantlang ṭhawng bak si, Hakha si cun Hakha bak si, Falam si cun Falam bak an si. Mara cu kha bantuk khan an si lo. Asinatein zei kan ti la township lawng ka khel a timi nih khan Mara te pawl kha an cohlan ṭhiamṭhiam ko hna CB ah khan mu. Cucaah cun ka van langhter duhmi cu township kan duh an timi hi a si taktak maw si taktak lo timi zong kha a chung ah khan ṭha deuh in van ruah ah khan cun a langmi kha a si. Cucaah cun nihin ni caan ah kan buaimi hi zei pipa a rak si lo mi hi policy ah kan buai kan timi zong hi amaru bik township a si rua kan timi zong hi lawlaw se a cung palang cun a simi a lo ko na tein a tak in a chung operation van tuah tak ah hin cun vei ai rak ngerh viar ko hete, ai rak cawh viar ko hete, a rak salem lo hete, Kan rak buaimi hi hi pawl nak an hin mah tein i control i mah tein i uk i mah tein ṭhutdenh ṭhut i i hrui hi kan rak duh ciomi pei a rak si ko hi. Hi zawtnak he pei kan rak ngeih ko hi timi te kha kan Chin boruak he khan ka van hmuh ning a si. Cucu kan buainak kong he pehpar in cute cu a tawinak kan a hmasa bik ah ka van chim khawh tawk siseh law a hnu ah chim ding um ṭhan si ahcun kan van chim nolh ṭhan te lai kai lawm. Siseh sia cun ka hin va kan peh piak ve te ko lian nih khan atu kan u bik na chimmi kong ah khan kan miphun he zei bantuk thlanglai dah tlung zei ruang ah dah hi dirhmun i kan phak mu timi kha ubik a van chimmi chung kan hal ding ka van ngei le a hnu ah ka van hal ṭhan te lai le te. Siseh law se tu bantukin CCN he voi hnihnak van tong ṭhan kho e tu ah kan theih tuk ruang le kan hngalh tuk ruang ah chim ding ke kan van i timh kha si loin ka ubik nih a hmasa van chim bantuk khan media rianṭuanṭi hawi pakhat le pakhat tha i peknak si caah khan bantuk tete kha kan van i telnak si timi kha biahmai thiah khan van chim ka duhmi si. Chinram hi cu kan Chinram tuanbia hi kan pipu chan in cun parliamentary democracy unu chan lio in niwin chan lio tiang khi tikhin tuanbia khi a dot dot khin van hlathlai van rel lengmang tikah khin kan Chin miphun chungah hin thuk ngai in a pilmi thil pakhat cu tribalism tribalism kha a si i mah tribalism hi Mizo nih an kan tei tuknak zong khi hi ka zawn te ah hin pakhat a si. Tribalism cu mah pengtlang mah phun ṭeng tete tha pek tuknak tha pek cu a ṭha ko nain tha pek tuknak mah pengtlang mah phun ṭeng lawng ruahnak lungput kha a si. Mah tribalism hi thukpi in kan society kan community ah hin a pil tikah hin mah kha a hram bik cu a si tiah ka ruah pakhatnak cu mu. A ra i tahchunhnak ah a van ra le pakhat le pengtlang pakhat le pakhat kha i zumh lonak i zumh lonak hi a van ngen chin lengmang. E tuanbia tuanbia kan zoh sin tahchunhnak ah Faram lei kan unau pawl nih khin Hakha nih khin khuapi ah kan chuh hei ti bantuk khi atu ah khan a thar kha an van chim ṭhan lengmang. Le mah tuanbia khi caan saupi a rak liam cangmi khi sihmanhsehlaw thil a rak cang cangmi kha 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 philh thlu taktak ti kha a um lo. Kha bantuk tete i a hlan i kan pu kan pa chan hna sin a lio rak ummi tribalism ruahnak te kha atu tiang zong ah hin an tefa hna nih hin kan i ken peng rih kan i ngaih peng rih i cu tribalism nih cun buainak zong hi mei a kaumi si ti khi kei cu ka zumh ning le ka hmuh ning si lo mu. Tutan ah hin tahchun ah pau dothlennak a hong chuah hlan hrimhrim ah hin Chin miphun cu kan lungrual lonak a tam tuk cang. Fawinak cun mu kan lungrual lonak a tam tuk cang. Khati kan ti tikah Chin miphun kha kan kan nautat mah miphun kha nautat le zeirel lo kha a si lo. Mah cucu reality khi si reality pakhat khi si. Chin miphun zei data kho lei hei ti bantuk mu cun a dang dang khi cozah central lei in cung lei in thil tha rak pek ding mi kongkau zong ah khin pengtlang pakhat le pakhat kan i chu hei ti bantuk vanlawng vanlawng krawn mu airport kongkau zong hei ti bantuk tete khin khi kan rak buainak khi tutan pau dothlennak a chuah hlan pi hin tribalism i hram a si mi buainak hi tampi kan rak ngei cang le kha pawl kha tu dothlennak chungah kan van luh tikah khan kha lungput kha kha lungput he kan lut kha lungput he kan luh tikah cun dothlennak tuah tikah cun khi bia le holh lawng si ti lo fimnak thiamnak lawng si ti lo hriamnam he dothlennak tuah si tikah khan hriamnam he minung kan van um tikah pakhat le pakhat kan rak i zumh lonak kha kan i zumh lonak kha tu khu cu tuahsernak kan langhter kha ahohmanh nih khan kan ṭih ti lo. Kan ṭih ti lo tikah khan kanmah pengtlang, kanmah miphun ca te khan a ruat ciomi lawng te kan si i cucu hram a sihnak a biapi bik si tiah ka ruahmi si kan buainak ah hin mu. Le makha kha handle thiam ahcun zei kan ti la a ṭha ngai dingmi kha si ko nain miphun ah khin kan kan nonak te kan kan ngakchiatnak kan ti ko la khi khi tampi hmuh khawh si i kan pale hi a mifim mithiam tampi an um bu khin hi bantuk lei ah tuanvo a la tu tak tu a hentel tak tu hi chungah khin mino hna zong kha tampi an rak um ve caah Khi a handle ning khi kan thiam sia khan cu a ṭha ding a si ko nain a handle kan thiam lonak zong kha tampi a rak um ve. Tahchunhnak ah CC an van dir i CC nih khan political vai kha aim kha tampi a ngei. Nangan zizi hman chiat timi kha tampi a ngei. Cu nangan zizi hman chiat kha a tuah tikah a ṭha maw kan ti si ahcun a ṭhat tuk ko bu ah khan khatlei kam nih an ruah ning, an hmuh ning, hei ti bantuk an duh ning, hei ti bantuk kha khatlei kam nih khan an van chuahpi ve tikah mah political aim nang a hman chiat an ngeihmi kha a van i den tikah khan mah hlan te i hram a rak sih cangmi tribalism kha a fawinak cun a puak ka ti ko lai cu. A puak i cu nih cun atu dirhmun tiang hi kan phaknak si ti ka ruah. A ruang cu tampi um lai tahchunhnak ah bawi duhnak te hna, nawlngaih duhnak te hna a phun tampi um ko lai nain a hram bik cu tribalism hi a si ti khi keimah ka hmuh ning si. Si cun ka lawm i a hnu deuh za kan kan miphun huap buainak kong zong kha lo CC le CB lung i rualnak kong zong kha kan van lut te lai tu kha cu van onnak ah khan mah kha biahalnak kha ka van tuahnak sal tu cu question khi atu kha cu a tlangpi deuh kha sal tu cu pakhat deuh te khan van kal tau sila theih ka duh mi tete kha te nan theih mi chung zong ma cun nan ruahnak zong theih ka duh mi tete kha kan van kal lai i kan kan tenh kan tlolh mi hna um sual lai caah khan ka hin ubik kha ka van in hal ta lai te atu hi kanmah nih salomi cu zalo siseh koilian tu siseh le ubik nih chap na duh si le van chap ve te ko le te koilian tu ka van hin hal ka duh mi cu CC CNDF le amah CNA CNA kan ti tikah mihi kong CNDF he buaina khan cun CDF Hualngoram zong ka hei tel ko chih ai tel kan tel chih ti kan hei kan ruah piak ko le te CNA le CNDF karlak ah tu hi keimah nih a donghnak ka theih ning ahcun ke atu i peace advocacy group for peace team si cu mah hna sinah khan an duhmi kha an chimh veve hna ti tiang lawng kha ka theih i hmaiton biaruahnak te pawl kha an ngei ti khan ka theih ning si lo tikah kai pala cu rem zong ka rem te le te makha si te ka khatalei nih zeidah an duh ti zong kha an hal mi zong kha an thei thlu rih rua lo tu he natein a fiang mi tu cu CNF lei nih an hal mi hna hin CNDF nih ke an kaltak duh bak lomi thil khi ai tel ti phun kha kan theih ning si le maka khan tahchunhnak ah Falam khuachung te lawng ah nan um la hai ti phun phai zong kha ai tel ti khan kan theih ning si ma cun ama CNF zong CNDF zong nih khan CNA kha Falam hrimhrim in um hlau ti phun phai halnak kha ai tel ti zong kha kan ke kan theih ning si tikah ma cun ka theih makha pinah na theihmi cun rak kan hrawmh chih le te le te makha si ko caah atu bantuk in i komh le kan duh ti khi si an halmi le an pek khawh veve lo dingmi kha an hal veve mah si tikah zeitindah mi hi khi khattalei deuh zong nih khan mu tahchunhnak ah CNA zong nih a zei si zong ah a hlan ning tein kan um khawh poah ah khan cun a za ko ti zong khin van i ṭhumh awk khi an ṭha lo maw te mah cun CNDF zong nih hin ma cu CNA khi atu i a hlan an rak um ning khan an kir duh lo hmanh ah tahchunhnak ah CNA kha huat holh huat lo zong khin maw kan i kom khawhnak ding kan daihnak ding si ahcun ti khin pakhat khat khi an halmi hna khi CNA um bak lo ding ti si lo kan Hualngo ram ahcun um ko hoi ti phunphai te mitu pumphai zong khin an i hrawh kho lo ma tu hi kan theih ning ahcun an i pek khawh ve lo ning mi bak kha an i hal ti kha si. Le ma cu cu na theih ning a dik ve maw ma cu ma kha an hal mi kong an khi ah hin mi hi cu zeitindah an kal a ṭha bik lai timi zong kha na ruahnak kha va kan chim chih le te. Si kan miphun buainak kong cu te van chim ding zong khi kai kai thlachiat ngai cang a ruang cu ka chim tam ngai cang e keimah pumpak hin mu keimah pum ka chim tam ngai cang cun van chim zong a nuam lo ngai cun khatlei khatlei nih demand an tuah mi pawl hi keimah cu za za ka thei bak lo asinain hi bantuk hi mipi zapi zaran online social media te hna a si lo hmanh ah voice a ngei deuh mi pawl hna hi cu khi nan theihter hna ding si tin hna zong ka hei ti pah hna nan sinan an kan chim asinak hin hoi le kom tampi kan neih ve caah kan theih tawk te rak um nain ka van chim vei lem la lo a ruang cu amah lei nih khan chim ding kha a rem an ti lo caah khan mu ka van chim lo asinain thil a si kho bak lo mi cu pakhat ahcun atu dirhmun khi dirhmun khi kan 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 theihthiam hau te ka ruah le atu an dirhmun ah khin a zei va si hmanh ah CNDF kha ral sungmi dirhmun an si ral sungmi dirhmun an si ral a sungmi le ral a teitu karlak ah remnak kan tuah lai ti tikah cun ral a teimi nih khan cun Demand tuah ding kha a duhmi paoh kha a tuah khawh. Fawinak cun mu a duhmi paoh kha tuah asinain a sungmi zong nih khan a duhmi cu a tuah ve lai nain a caah khan cun khi a thazaang kha a lam kha a bi tuk a lam kha a bi tukmi dirhmun a si. E makha si dirhmun kha theihthiam ngai hau tiah ka ruah i dirhmun kha kan theihthiam lo i kan duh bak ve lo ti ah khan cun zungzal in ral a tho ding la ai thua ding kha kan si peng. Makha nunnak thisen kha tampi a luang dingmi dirhmun kha a si tikah khan kan dirhmun i theihthiam ngai a hau ti kha keimah ka hmuh ning si cun a si kho bak lomi pakhat ah cun zeidah si ti si ahcun hei chim ko ahcun hi cu a fiangmi si ko caah amah CNDF nih khin an duh bakmi cu tu Rihkhawdar kha si ko Ṭio khi mu mah lam khi Rihkhawdar lam kha si ko mah khi control ding kha an duh bikmi si ko tahchunnak mah khi khi kan nama nan control lai nan control lai i ṭha tein nan uk lai kan thlak la lo ti hna sele cu Falam Falam pi hman khi pek an sian men la ti ti tluk deng tiang khin khi control khi an cah khin a biapi ve. A biapi ve a ruang cu anmah ca ṭhatnak tampi chuah kho tu ding si ve cu. An duh ding kha anmah lei kap anmah lei dirhmun zoh tikah khan an duh ding hrimhrim zong cu cu ṭha tein anmah lei nih an chim bak mi si. Cucaah cun khi khan duh asinain CNF CNA le CNF Hualngo ram ca khin khi khi a biapi tuk ve hoi. A biapi tuk ve hoi le makha kha thlah ding khan mah ca zong a si kho ve hoi lo. I khi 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 Falam miu ne ti nak man khin mah khi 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 lancawng khi mah lam khi an kap hnih ca khin za za na tlaih mi si ko rua tiah ka ruah e. Cucaah cun asina atu dirhmun ahcun CDF Khualngo ram nih an rak umnak hmunhma a si i cun anmah nih an rak control hmasa an rak lak hmasa mi si caah khan ram a buai chung hi cu ram a buai chung hi cu CNF CNA CDF Khualngo ram nih an tlaih ding khi cu kei cu a dik mi si tiah ka ruah. A ruang cu anmah nih khan an rak lak hmasa an rak control hmasa cun CDF Khualngo ram an umnak hmunhma si caah khan mu. Amah belte cu cun cun a si kho lomi pakhat bak cu Falam ram chungin CNA nan um kho lo chuak dih u hei ti bantuk kha. E kha cu zei kan ti lai i huat i huatnak he i huatnak le i rem lonak bia kha a si cang tiah ka ruah. A ruang cu mah hlanpi in CNA cu aw rak um cangmi caah khan amah nih Falam peng lawng si lo ka dang hmun dang tete zongah a ralkap thazaang a daih si ahcun ralkap thazaang a chiah ding khi cu khi amah ṭuanvo a ṭuanvo si ko tiah ka ruah i amah belte cu CN CNDF lei caah khin van cohlan khawh a har ngai ve mi pakhat cu cuka cuka hmun ah nan um lai lo tiah CNA nih zei kan ti la a khiah piak mi hei te ko si lo mu a khiah piak mi nai ti bantuk te hna zong kha a tampi kha rak um ve. Mah pawl kha ka chim lengmang keimah pumpak zong ka chim lengmang mi cu u le nau taktak kan ruah siah khan cun kan phorh khawh ding kan phorh khawh lo dingmi thilrit hi i khinh loin anih ca zong ah a phorh khawh dingmi kei ca zong ka phorh khawh dingmi tete kha kan i khin ah khan cun remnak cu um kho ko la ti kha ka chim lengmang mi si. Cun a biapi ngaingai mi pakhat cu AA he pehtlaihnak kha AA he pehtlaihnak kha a biapi ngaingai mi si i hi AA he pehtlaihnak tahchunnak ah CB caah khin CNDF caah khin an pehtlaihnak he chah ding khi atu dirhmun ahcun za za a si kho lo. Asinain khikhi a si kho lo bak mi khan man si an siter khawh caah khikhi siter kho hna seh law i remnak ding caah khan cun za ah 50 cu a awng cang. Khi i remnak ding caah khan a biapi bik mi dawn khamtu bik cu e hi pehtlaihnak si ti khi keimah nih ka hlathlai khawh tawk i ka hmuh ning si. Mah vial a khan ting hnga dak ma na biahalnak. A tling ko i mah zawn te khan ton deuh khan Falam CNA nih CNDF kha khi rikhiah piakmi a ngei na timi kha lawng khan na chim le khanak khan zei pawl dah rian khiah piakmi hna si timi kha na van kan chim na van kan hrawmh chih kho maw? Keimah hika CNDF lei nih sinin ka theihmi kha cu te amah CNDF hruaitu lei pakhat ka theihmi cu an demand mi chungah khan Falam khua chungah khan zalong te nan um lai te nan duhning pawl nan um lai natein Falam khuate lei pawl ah khin cun nan kal ko lai natein ka khi zalong te nan duh dan pawl nan um lai lo ti tiang kha Mah kha tiang kha ka theih ni kha si. Le mah kha pin kha na theih mi um ve ma na van kan hrawmh lo deuh le tuan deuh kha hrawmh awk hna um ma timi te kha mah kha ka chim mi pin le khan a dang um chih ma. Um cu um me ka um ko e vai a thim a thot kan ti cha khan se a um ko e a um ko le e cun amma e Mizoram cozah tang i ti advocacy Group for Peace kha in Chinland kha zong nih khan demand mi kha an nei ve ko. A ruang cu CNDF nih an duhmi an chim, CNA nih an duhmi an chim tikah anmah lei nih a cuti si ahcun nan nih nan duhnak si an nih an duhnak cu ma cucu si i ti si ahcun mah tihin mah tin si seh tiah point point 11 khi ṭha tein an tuahmi um. Mah zong kha an hnu bik i thawngpang ka theih ning tiang ah khan CNF lei nih kha an cohlan nain CNF lei nih an cohlang khawh rih lo hei ti bantuk te hna zong kha a um. Kha tikah asa detail in van chim awk kha cu anmah lei siannak um lo ah khan cun mu har ca khan ka van chim khawh lo bia kha si. Okay. Siseh si cun ka van in nam tuk ti lo. Ka khin atu ahcun ubik kha ka van in hal lai i atu i kan ruah mi kong ah khan na duh ahcun van chap chih ve te le te. Atu kha a fiang mi tu cu CNF CNA kha Falam khua chung ahcun an lut lo ti kha cu hopo nih khan kan zumh ko hna. Sinatein Falam khua chung kan lut lo ti ko bu i Falam kha kulh dih te a donghnak kan theih na cun kei hlei sari an ti le ma khan hna kha cu CNF lei na nih khan cun a hmaan thlu lo ti phungphai kei a rak um cia mi te pawl hna khan tel dih phungphai khan an chim le kan lam ṭung lo an ti ko natein an kulh dih ṭung ting ah khan lamh lo le kulh dih cu zeihme ai dannak si te khuachung va lamh lo sawsawh si ko caah a power kha cu ai khah ko cang ah mah cucu ke atu negotiation lio a si caah khan ke atu bantuk khan an kulh kha cu va si ko men natein kan lam lo an timi hi CNA kan pa le lei nih te kan lam lo an timi hi an kulh dih ko caah ai dannak um maw timi te kha mah kha kha biahalnak khan khatalei khan a um pah caah te nan lam hi ai khat ko mah caah cun ke nan i phehsawnnak si ti khan an chimmi kong hin te zeitin dah CNA nih hin hi kong ah zeitin dah an tor anmah nih cun an policy cun ve ko len natin zapi nih hin kan van cohlan khawh deuh nak ding le khatalei zong nih an van cohlan khawh deuh ding ah lamdang hna um maw silo si le cuticun dah a negotiation ca cun dah cuticun kaih cu Falam pi cu an kulh peng rih ko lai timi te kha na hmuh dan va kan chim sila tuan deuh ah ko lian he kan ruah mi kong zong ah chap ding na ngaih sila van kan chap chih te le te. Na aw na aw mute rua ka te. Okay, kai lawm. Atu na ka van halmi bak he anmah CNF upa pawl hal siseh la a ṭha tuk hnga ka ti. A ruang cu keimah zong nih mah hi ka confuse ngai. Cun Falam nih me te pawl zong khi ka thei tuk ve fawn lo pakhat mu. Cucaah cun online in hin kan pale pawl zong nih hin nihin ni tiang hin an kan thlen a si maw timi tiang khi keimah le keimah khi kai ruat pah tawn. Cucaah cun atu lio cu khi mino chan a si le ti kha salem lo khan ka ruahmi cu online chan a si ruangah bia hi theih hi a fawi tuk. Ningcang lo in kan chim zong ah tlawmpal ah thil thil dik thil man kha theih kha a si colh lengmang ko. I Cucaah cun keimah zong nih mah hihi CNF upa pawl he interview van tuah i van hal ka duh ngaimi question a si. A ruang cu CNF kan pa le pahnih nih an chimmi ka theihmi cu kan luhhnawh hna lo ti khi a si. Cun CB lei nih headquarter te pawl an kan lakpiak ti bantuk khi a va si. An kan luhhnawh ti khi a si. Cu khawh cun an meithal te pawl zong kha an tingmi kha van hmuh a si le cu khawh cun CNF upa nih pakhat nih nizan nai tan te a chimmi cu ziadah kan kah i a hmunhma kan lak cang ahcun zei ruang ah dah hriamnam cu kan lak lai lo ralkap raltuknak dirhmun strategy ahcun raltuk ahcun hriamnam cu lak pei a hau cu ti kha a chim hoi fawn. Kha tikah khan keimah nih ka va theih thlu lo bia zong a si kho natein an bia kha ai kalh tiin khan khaka zawn ah khan CNF upa lila cung i an bia kha ka tungtat tikah khan ka hmuh ning a si. Zei ruangah dah kan lak lo an ti ahcun hriamnam te pawl hna zong an lakmi hmuh a si ko ṭung timi te kha mu. Mah te kha si cucaah cun kai fiang tuk ve lo natein hi hi thil zawn ah hin cun Hualngo kha CNDF nih an kah ruangah a dikthliar tein hihi cu kanmah minung an si ve ruangah hihi cu kan doh a hau, kan kham a hau. Cu ruangah cun hi zawn tiang hi cu kan va luh hnawhnak hna a si ko. Ti bantuk te khin fiangfai tein khin chim phot ko hna sehla mah kha an palh pek palh lo pek ah mipi thinlung ah khan thil sining kha fiangfai tein kan theih hna le khate kha credit a um deuh tiah khin ka ruah. Atu chan ah khan cun thil kha a sining te khan chim ah khan a ṭha ko tiah khan ka ruah i mu. Khaka zawn te kha kei zong nih hal ka duh ngaimi hna a si i na halmi cungah khan cun kei zong nih fiangfai tein khan kan van let kho ve lai lo. Le hika hin Kawi Lian na van halmi cung zongah khan tlawmpal van peh ka duhmi cu keimah zong nih kai van question tawnmi cu hmunkhat te ah kan umṭi ko lai ti bantuk kha an bia kha a leng. Le khaka zawn ah khan ruah awk a ummi cu cu hlan ah CNDF lawng si loin CB an policy cu CB le CC ti an i ṭhen le cangka tein policy boundary an tuahmi cu kanmah ram neme ah nanmah nan lut kho lo, nan rak kan ṭhih hlah u timi kha a si. Cucaah cun kei zong nih online voikhat voihnih ka chim ah ka telh tawnmi cu a zeiti si khawm ah pahnih in an i ṭhen cang i an i ṭhen cang caah hin kan ram daihnak kan va phak hlan chung ah hin cun kanmah le kanmah buainak mei a alh tuk sualnak hnga lo pakhat le pakhat boundary hi cu vai i ṭhih lo tein mu kan khelmi le kan doh duhmi mah le hmunhma cio tein hin van kalpi ah hin a ṭha bik ko lai. Cun hi phu hnih hi ai rem hnu tu ah hin thil hi next step kalpi dingmi a ummi cu kalpi siseh law a ṭha ko lai timi kha boundary hi i hnursuan lo ding timi hi kei cu ka dirhmun kha a si ve. Le CB nih kha ka zawn an chimmi te kha bu an dir cang hnu khan cun a si awk a si ko tiah khan ka ruah. Na belte in atu ah hin ai van clash ṭhanmi cu Hualngo ram te pawl cu Hualngo CDF te pawl cu CC kut tangah khan raldonak dirhmun in khan cun CC kut tangah khan a ummi kha an si cang. Cu tikah khaka zawn ah khan cun CB lei nih khan an policy an kalpimi kha an philh kan ti lai maw, ignore an ignorant an tuah chung kan ti lai maw. Kha tiah khan cun hika han rak kan umter ve ko ti kha si. Du le CNF zong CNA zong um ve ko, kanmah zong kan um ve lai ti bantuk. Cu khawh cun atu na van chimmi zawn ah khan ramri te pawl ah kha bantuk kha si ṭhan tikah khan anmah le anmah i boundary an i chiahmi kha hi Hualngo ram dirhmun zawn ah khan cun ai van lui dih ṭhan cang. Zei ruangah dah cuka zawn te cu ai lui i an thlah dawrh ti si ahcun atu Kawi Lian nih a van chimmi khaka zawn an hmunhma kha boundary a si tikah vei khatalei khatalei chawleh thal van tuahnak ding caah khan hmunhma ṭha tuk hmunhma rem bik a si timi kha hmuhmi a si. CB zong amah tein a dirmi a si cang tikah khan cun kha dirhmun kha kha hmun te kha a duh ve awk ding hrim kha a si. Falam peng chungah a ummi si fawn. Cu tikah anmah tein a dirmi an si tikah hiti tal hi cu kanmah nih paing kho hna usih ti kha an duh ve hrimhrim lai. CNA, CNF lei, CC lei zong nih kha an duh lai. Le hi zawn te ah hin doh ka ngeihmi CB lei kap ah doh ka ngeihmi cu van peh lalaw ning law a donghnak lei zong ah khin biahalnak a um kho men natein lungrualnak kha an tuah cuahmah an tuah cuahmah tikah hi zawn ah hin CB lei nih hin lungrualnak taktak hi an duh lo hlah maw timi zawn cu hi nih hin a phi a chuahter rua ti khin keimah nih ka cuanh ning dan a si. I Mizoram ah tonnak an nei. Kha process kha a kal cuahmah lio. Cu a kal cuahmah mi cu kap hnih nih cuanh le bawhmi kha a si, hngahmi kha a si. Cucaah cun hi hi rualremnak le remdaihnak hi an duh taktak ko a si ahcun hi process karlak ah hin mah Hualngo ram hi hna van hnawh ding hrimhrim khi a si lo tiin khan keimah nih cun ka tungtat ning a si maw? Natein cu rualremnak kalpi cuahmah ko lio ah hi nemi hi va paing an duhmi kha zeidah a si? A pakhatnak cu CC le CB hi i hawikom tak usih ti hi an duh rua lo timi kha a lang. A pahnihnak ah kanmah tein a ṭhawng khawh chungin ṭhawng kho hna usih timi te kha mah kha an i hmaithlakmi hi hi thil nih hin hi boruak nih hin a langhter ko rua timi te kha mah te kha ka van hmuh khawh ning si hi thil kong he pehpar in khan cute cu ka hmuh ning te van si seh law kai lawm. Se ka lawm e. CCM mipi hna atu he Kan biaruahnak he Pu ka hin Albik Lian le Salai Lian The Chin Post in le ma cun Religious and Political Voice in an si i kan miphun kong kan van i ruahnak si i atu lio live kan zoh mi nan si ahcun share nak te khan thazaang rak kan pe. A share lomi nan tam tuk caah khan share nak te kha ka hin theihternak ka van in tuah ṭhan ta duh hna. Si ahcun Kawi Lian nangmah nih van kan pe piak la tu nai ah ubik nih van chimmi ka van halmi chung khan atu ah CNF nih CNA nih Falam khi an kulh dih ti kha cu hopaoh nih theih si. Keih hlei sarih post an ti ma keih timi zong cu te keih zong si kho post zong si kho mah kha anmah CNF lei zong nih keih si lo post to si ti phunphai na khan an chim dan te pawl kom le a zei si zong khan an kulh dih timi kha a fiang le mi hi Falam kan lam lo ti ṭung i kulh dih kha zeidah ai dannak um timi te kha te na kha kha pakhatnak ah mah cun CC le CB kong van chim lio si caan ah va kan pe piak la law kan van kal la law ta la i Chin Brotherhood timi le Chinland Council timi hi zeidah an si? Tahchunhnak ah zei bantuk khi bu dah an si? Atu ah khika zawn ah NATO te pawl te NATO cu amah ral lei defense lei in si cu te mah cun EU te pawl hna cu sipuai ca deuh an si ti um pai te BRICS te pawl kha sipuai ca si si tikah Chinland Council he zei bantuk alliance dah an si timi te kha khi zei bantuk dah an si Chin Brotherhood te zei dah an si kan group pakhat na kan doh ahcun kan dihlak na kan doh si ti phun ma an si hna zeidah an dirhmun si timi te kha okay a zei bantuk alliance dah an si timi te zong kha tlawmpal te analyze va kan tuah piak chih le va kan pe piak chih lo ma kan CB le CC kong ah question pakhat hrawng te kan van lut than te hna lai. Falam luh le luh lo kongkau kha si te mah bia chuahnak kha a ruang keimah nih ka hmuh ning ahcun pumpak zong siseh cun Falam lei kan unau media cheukhat nih khin Falam i khuachung ah kha CNA an lut i thilri ah inn an hrawh hei ti bantuk thilri an fir hei ti an lak hei ti bantuk kha bantuk bia le hla te kha a rak tam ngai. I mah kongkau ah khan keimah zong na pu ṭhat ke voi hnih voi thum ka hal i voi khat lebang cu voi zeizat dah Falam kan lut lo tiah kan kan chim cang a ka ti i okay ai hmanh ki puang ngai sela dawh i kha tluk khin si i cun khua inn le lo umnak cu lu lo phung cu sila an lut ko la cu amah belte zeidang an zeidah an tuah timi cu kan hei thei lo la mu. Hei chim duhmi cu an herh an baumi thilri a um kho an va la kho an va hlam kho cucu pakhat cun a kiangkap an kulh ti khi cu a dikmi si i a biapi bik cu Pu That nih a chimmi kha kei cu spokesperson a si caah khan ka zumh le a chim ning an tuah lo tu si ah khan cun amah limhang kha a va zor ko hnga lo mu. Pu That nih a chimmi ah kha Chinlung Media ah masi a rak chimmi ah khan ahi cu atu bantuk negotiation khi a kal lio a si caah biaruahnak a kal lio si caah khan kan veimi si ko remdaihnak kan tuah khawh cun hi cu kan lak ṭhan dih ko hna lai tiah CNF spokesperson nih a chim ko i mah khakha cu za za ka zum i kai bochan i an zulh lo tu an chim ning tu an tuah lo tu khan cun mah kha limhang a zor ding kha an si ko hnga. Le mah ca cun hriamnam an lak timi zong cu ka zumh ko a dik ko lai. Amah belte cu thilri a herh lo ning tiangin lak le hrawh ti kha cu an tuah ding ka zum lo. I a ruang cu minung cu kan herhmi cu thilri cu tahchunhnak ah ralram a si tikah facang te hna ti le rawl beh le mua te hna cu ummi paoh kha kan ei hau cu ho paoh nih an tuah hau cu cu asinain a herh lo tiangin hawhsuak ruangah le khi mah i tuah sual ruang i sualnak a dangdang thil lo va tuah khi cu an tuah ding ah khin ah kei ka zum lem lo. Mah ca cun Falam kongkau ah khan cun kei cu an luh zong ah an luh lo zong ah atu cu biaruahnak a kal lio si caah khan a dik ko tiah ka ruah. An luh an luh zong le a dik ko, an kulh zong le a dik ko. Amah belte cu a herh lo ning a tiang in ṭhatlonak ma thilri hrawhralnak an tuah si ah khan cun anmah limhang kha a zor ding si ko ti kha keimah ka hmuh ning si. Cun CB le CC cu a fawinak kan chim cun CB cu military military organization pakhat khi a si ko fawinak cun ral lei mu ral lei funtomnak pakhat khi a si i mah i CB i political wing cu ICNCC kha a si ko. ICNCC nih political kha nainganzi kha a tlaih i mah CB kha cu ralkap lei i funtomnak kha a si. I mah ICNCC nih policy tahchunhnak ah ICNCC nih policy a chiahmi policy a tuahmi kha CB nih khan ral ral kong he ai pehtlaimi si ahcun CB nih a kalpi a kalpi ding khi a si ko. I ma cu a tlangpi kai fian ning. Cun CC cu CC cu atu ka ti political wings pakhat kha a si i cu CC nih a tuahmi nainganzi muar ah political policy pawl cu a dangdang herhmi pawl kha ima kha kha Chinland government government nih khan a kalpi i cu Chinland government tangah he he ai pehtlaimi local government pawl he kha khan a va luang i te khin a vai min si i amah belte cu CC kha political wing a si kan ti ko bu ah khan atu i CC tang i CDF ummi vialte khi CC tang i ummi ralkap kan ti khawh ti CC ralkap a kan ti lengmang mi kha an si i cucaah cun political wings kan ti ko nan cu political wings tang ah cun tu CDF pawl hriamtlai phu pawl CNA telh in an van ummi kha a si i mah cucu an dirhmun an sining keimah kai fian ning si i na ka halmi kha tlamtling hnga dak maw? A tawifiannak leh ko. Siseh, atu kha na van chimmi ka Pu Htet nih a chimmi kong kha keimah sin zong khan a chimmi si timi te kha ka han zapi sin zong kha van theih te ka duh. Atu buainak a van daih ko ah khin cun khi a hlan bantuk te khan kan kir ko la zeihmanh khi um thai zong kan i tim lo ti um phai deuh kha van chimmi si i makha te kha ka han zapi zong kha van theihter ka duh ve hna i atu i CC le CB kong kha na van ka chim kha fiang ko na te kha atu ka van chim van in hal chap deuh ka duhmi kha cu annih tu kha cu political tang ummi an si hna tikah khan khi na kan tuk ruangah kan di na kan dilah na kan tuk si ti phunphai kha cu an si ve hlei lo tinak si ko cu a che nei ah kan ti la ma thil sining hoih in a cawlcang deuh mi an si ko hna tinak si ko cu an pahnih in te. Ma kha cu maw mah zawn te kha tu cu CBE CBE an vei bak cu an law kan ti ko la cu an upadi pakhat cu an hnatlakmi pakhat cu CB chungtel pakhat Ka ah khan cun CB kah ti khan kan ruah lai ti kha si ko. Cun biaruahnak biaruahnak um tik zong ah a phoihsi pakhat lawng si loin CB min lawng bia kan ruah lai ti hna kha tampi khan rak chim le tutan tutan tu ah hin CB min in si loin CNO CNDF min cun a kal a kal cu kal ko rua. Sinain mah hlan an rak chimmi ah khan cun hi bantuk biaruahnak um tik zong ah khan kanmah phoihkhat lawng in biaruahnak ah kan tuah lai lo CB min lawng in kan tuah lai ti kha an rak chimmi khi tampi um online zong tampi hmuh khawh si men lai tiah ka ruah. Mah kha si CC he khan cu ai khat ko tahchunnak ah an kah ai khan an CDF Hualngo ram khan va kah le CC chungtel si caah khan an bawmh ko hna. Atu cu CNDF kha CNF van kah ve le CB chungtel a simi nih khan khi hmun kip ah khan hnawhnak khan rak tuah ve ko. I mah kha cu an kalpi mi khat lei kam an kalpi mi khi an policy kha ai khat ko. Ti khin ka hmuh ning sen cawlcangh ning zoh tikah mu. Siseh a ruang kan halnak cu atu tutan buainak ah khan CB le CNDF nih khan zeitiam va chim zong khan tutan cu CNDF nih khan an kut an thlak hmasa ti kha cu a fiangmi si caah khan mah caah khan CB lei khan tel ding tuk kha an i tel lo nate khan kut khattelei kha kut thlakmi defense lei deuh te an van ti mi hna sa hna caah khan CC lei CNF lei kha Hualngo ram lei ah khan CNA kan kah ti kha cu an va chimmi si ve ko ina te khan mah ruang khan zeidah ke alliance an kal dan kha si hnga ti kha van theih deuh ka duh caah khan sile na ka van i fiang ai ko makha pa zala ubik makha zawn ah khan van chap awk na ngai ma CC le CB alliance an kal ning kong te ah khan Chap awk ka nei lem lo. Okay. Asia cun atuan deuh ah khan ka hin ubik tu kha kan pe piak la law la CB le atu i IC, CB kan ti ti ICNCC te ma cun Chinland Council he atu cu an tong cu atu tiang he an tong kho ti lo. Mah si caah atu nangmah nih na hmuhnak khan cun political case lo atu i tribal basement ke township basement ke a si thlu ti lo. Hiti pum i rem lonak ruang deuh hna khin a si cang ti deuh khan na ruah tikah te mah tikah hi tonnak hi a si kho taktak lai ma mu anmah hi atu kal ning te hin an policy ai dan ning te pawl hi an i tong kho taktak lai maw timi ruahchannak na ngei maw zeidah an thlak ve ve awk a hau ti na hmuhmi um ma an i ton khawhnak dingah? Se hi hi cu CB lei nih hin biatak tein CB lei Matu kan ti lai, Mindat lei, Mara lei ti bantuk hruaitu nih hin biatak deuh tein khua an ruah a herh tiin ka ruah. Le hi hi i hawikomhnak le i tonnak hi cu a har ko lai. Cun lam kha bantuk tonnak te hna an van neih tikah khan Fawi le bai ah hihi cu tlam zong a van tling ko cang men lai kan ti lio ah atu bantuk in Hualngo kahnak hna van um tikah khan kha nih khan battlefield thil sining environment vialte kha a van thlen dih i keimah zong nih ka cuanh ning dan kha ai van dang ve. Cucaah phundang deuh in ka van hmuh cang. Cu ruangah cun hi i funtomnak ah hin a bik in Mindat lei Matu lei ti bantuk Mara lei ti bantuk CB hruaitu deuh nih hin fak deuh in khua an ruah a hau tiin ka ruah. A ruang cu CJDC ti si ko lo ma kha an rak dirh hmasat mi kha kha lio se amaru um dan cu atu Hualngo ram te pawl kha kanmah tein CDF kan dir lai an ti lio ah piatana ai thoknak cu kha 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 atu CNDF nih hin an rak duh lo cu mu. CNDF nih an rak duh lo kha an duh lomi kha a ruang cu mah tein ṭhawn ter mah tein ṭhawngsip ṭhawngsip lawng kha i hmaithlak si loin i ṭhawnter hrimhrim kha an rak duhmi kha pakhat a si. Cun kha i ṭhawnternak timi zawn ah khan zeidah a si rih ti si ahcun atu a key point cu behind the scene a ummi cu atu CNDF CDF ti lawng hmanh si loin CNN kha an thlak rih cu mu. Kha tikah khan atu CBP nak hmanh in khan kha CNDF timi nih khin CNA he pianphet in kal ding bak in khan vei ai hmaithlak cangmi dirhmun root a rak thlak cangmi mu kha dirhmun khan atu ah khan a van lang chin lengmang i ka hmuh ning kha a si. Le atu dirhmun ka van zoh tikah khin CNDF lei i an hruaitu kap lei kap in ka chim a si ahcun ana ka van hal ca ka chim ko lai. Chim chim. Pu Peter Thang khi Comment zong ah comment zong ah um an biachim ka nan pahnih nan ralring tuk la ngaih nan nuam lo na ti na. Pu Peter Thang he atu te interview tuah ka van duh ngai. Atu lio he keimah nih hin interview he ka tuah tuk lo atu lio he. Khati interview ka tuah mi le process tu kha atu cu keimah nih interview tuah lawng i a phi chuah loin caan liamter kha a za lo. Keimah zong nih ka hmuh ning kha shinlin chet ka tuah ve lai ka ti i atu he voi hnih hrawng cu ka tuah i naten Pu Peter Thang he interview tuah ding hin ka sawm le atu he ka ca hrimhrim he a zoh lo. A ruang cu ka van zoh ṭhan te khan Falam kah deuhnak ah khan a rak zaam ruang ah khan an zaam ruang ah khan relrem lo deuh ruang ah si men lai dah ka ti. Cu hlan ah cun ka ca kha ka vei ka na let pah lengmang nain atu lio ka ca hrimhrim a zoh lo. Le ka chim duhmi cu amah pumpak hrimhrim hi bia van hal in keimah zong nih khan keimah nih ka hmuh ning dan kha mu fiangfai deuh in van hal kha ka duhmi kha si. Kha khan a khuaruah ning le zeilo kha a hnu ah tungtat kha ka duhmi sana te khan atu cu amah kha ka chawn kho ti lo, interview zong ka tuah kho ti lo. Cucaah cun atu tan ah van langhter ka duhmi cu Falam video pakhat chung zong khan CC lei kha fawi nan te ko ning la anmah bantuk minung pawl kut tang ah um ding hi a si kho lo ti bantuk cu khawh cun amah a timeline ah a tarmi pakhat deuh kha hi bantuk unau gang gang bantuk unau kan neihmi hi cu zeitindah ti a bia kha a bia ning te khan kai van chinchiah ti lo le mu. King le Abel in khan a van lak le kanmah Hakha Thantlang peng lei kan ti lai maw? CC lei kap kha gang mi ṭhalo bantuk in khan hi bantuk unau kan i neihmi cu ti khan a van ti tikah khan ka ruah tikah ka cuanh ning cu aw Pu Peter Thang hi ral cu ṭha ko. Cun ralkap zong a hruai cu a thiam ko lai, paral ṭha a si caah. Cun decision making zong ah ral ṭha lai i a ṭhatnak tampi ko lai. Asinain a political kalpi ning dan hi a selfish deuh cang i teh ti kha ka hmuh ning a si. CB member a si ko natein CBP an si ko natein khi CBP zong hi CNDF nih hin a mongh ko hetah timi kha ka hmuh ning dan kha a si. Le cucaah cun hi CNDF lei nih an kalpi ning dan van ti tikah a bik in khawngsawng khan si ko ruangah khan Pu Peter Thang nih hin biatak deuh in anmah Falam peng Falam Township huap lawng in van ṭhawn ding le i selfish deuh in hin a kalpi a si ahhin cun CB zong nih mah kha an tlaih khawh lo i khatan ning tein an zulh a si ah khan cun vei horkuang chungah an tla ko lai. I cucaah cun Pu Peter Thang hi ka zoh tikah hin. Kei cu CC lei kap, CB lei kap ka talo a pahnih in hin lung i rual hna seh timi kha ka zoh caah khan ahoho paoh lungsau tein um hna seh, lungrual duh ve hna seh, rualremnak hi focus hna seh ti kha ka duhpimi hna seh. Cu ka duhpi hna lio ah a catial le a biachim ka ngeih tikah hin a selfish deuh. Amah ca lawngah, amah pengtlang ca lawngah hin pei ai zoh hi tutan dirhmun zongah hi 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 CB level pi zong in hin hitining hin influence a tuah ko lai, a kalpi ko lai. Hi hi CB zong nih an i nunpi ko lai timi kha ka hmuh ning a si. Cucaah cun a dangdang pawl, Yomang te pawl an si ah dangdang hruaitu hna zong nih Matupi lei hruaitu an si cun Bawi Uk ma si, anmah lei tete pawl hna zong nih khin hi an kalpi ning dan hi phu hnih in an dir ko lio zong ah Chinram ca a ṭha bik tein kalpi khawh kan i zuam lai ti an i hmaithlak ko si ahcun anmah chung lila ah hin tlawmpal te cu review an i tuah a hau in ka hmuh. Cucaah cun atu kalpi ning dan hin cun ka zoh ah hin tlawmpal te good leader taktak cu a si lo tiin khan ka hmuh i hitin ning tein hin a kal ah hin cun kan Chinram hi a buai thlak ngaingai lai. Mei alh chinchin ko lai timi kha ka hmuh ning si caah khan kan Chinram caah CB ca lawng ah ka ta lo. Kan Chinram caah mah hihi cu hruaitu caah a ṭha deuh lo tiin kan ka hmuh. A ruang cu a cianṭan deuhmi pawl cu a hnu ah an tlaknak a sang deuh lengmang ko i hi pawl zong hi ni nikhat ah a hnu ah khin an tuahsernak le an khuaruahnak he kehkawh in thil an ton ṭhan te ko lai. Atu i zeilo te pawl atu Nazi khawsawng Hitler te pawl zong an si ah mah ram ṭhatnak duh tuk ruangah an selfish tuk ruangah maw atu Osama bin Laden te pawl hna Osama bin Laden te pawl hna zong khi mi ṭha tuk a si le a religious taktak mi anmah biaknak ah khan cun a felfai takmi a si. Nu zong he a zoh bak lomi a si. Biaknak ah ai biatak takmi. Asinain Russia nih a van tuk a van tuk dih hnu ah khan thil kha a van zoh tikah Russia hmanh ka tei ahcun tiin USP zong nih atu bantukin thil hitin a buaipimi hi a van ti tikah US zong kha a van ngiar le. Natin van chim duhmi cu khatluk i a rak ṭha komi zong kha ramkhel ah ai van peih i a van selfish deuh i khati a van luh tikah khan cun a hnu ah khin zapi nih respect awk ṭha lomi a thihnak hmun hmanh ah khin zapi nih ruakvui awk ṭha lomi khi bantuk in khin an loral ko. Naingai ning cang lo in a kalpi mi cu. E, cucaah cun atu lio kan Chinmi level ah hin ka zoh tikah hin Pu Peter Thang hi a ṭhatnak tampi um ve ko natein balance in van tuah tikah hin a van selfish deuh in ka hmuh i cucaah cun naitan ah Facebook ah comment tlawmpal te ca ka van langhtermi cu zeidah si ti si ahcun atu i a luan ciami kum hnih hrawng i a rak lar tukmi Squid Game timi kha Squid Game timi te video kha pakhat hnu pakhat a fit lomi paoh cu meithal in kah thluahmah in thih thluahmah kha bantuk in khan kan Chinram chungah hin ahodah a fit lo ahodah a ṭha lo timi khi Squid Game bantuk in hlah maw vei khi pakhat hnu pakhat in khin van chim rel ah hin a ṭha hnga maw timi zong khi ka lung ah khan a ummi kha ka van langhter pahmi kha si. Hi zawn te hin Pu Peter Thang nih hin kan Chin rampi CC le CB i funtomnak ding caah hin amah nih hin a dawnkhan ngai ko lai ti hi ka hmuh ning a si. Amah hi dawnkhantu bik a si ko lai timi te kha mu. Atu timi Thun te pawl zong khi cu CB an si tikah CB policy ning an kal ko lai e. Asanatein hruaitu a cung deuh a lunghak deuhmi ning in khan mu a kal ve ding kha a si ko e. Cucaah cun Pu Peter Thang hi a dih ka main point cu a si ko timi kha tlawmpal te van chim ka duhmi si. A ruang cu keimah hrimhrim zong nih mah hi cu ka chim te lai ti ah khan kai timhmi si le tlawmpal ka van chim bang kai lawm. Si si cun ka van peh lai mu ka boy. Se van pe ko la ka khan ka van hal chih lo lai te van ka pe piak chih lo lo la atu ah CC kong ah cun CB kong cun mah dong se se topic pakhat te question pahnih te van hal than kan duh na chan kal tuk cang caah atu kha zalo pi Peter Thang Peter Thang ati le CB le le CN CC le kha va kan chim piak deuh chih la atu ah CNDF le Pu Peter Thang te khan atu kha ubik na van chim ak ning khan cun CNF hi nih hin CC an hruai chung te atu ahcun hruaitu lei deuh paoh biapi hna paoh cun CNF nih an hruai hna tikah hin mah hi te an zoh i an i komh khawhnak si ahcun tiin ṭhutnak hi thlak ding hna hi a hau ve maw timi zong kha CC lei CNF nih an hruainak hna kong te zong kha thimmi cu an si ko e nate khan thimnak zong kha ṭhutdan kalta awk hna an ready ve maw timi khattelei zong kha va kan cawnpiak chih ve le te mah cun na chim duhmi kha van chim ko. Vei mah kong na tuna ka halmi ka chim hmasa la ka philh sual la. Okay, A ruang cu atu CC khi CNA nih an hruai ti bantuk hin a ruah khawh si ko. A ruang cu chairman te hna a biapi mi position kha CNF nih an tlaihmi khi a tam ngai. Le asinain atu zong ah khin ti ṭha tein zoh usih law bia na ruah tikah CNF CNA lei nih demand an chuahpi dingmi hi ṭha tein CC nih a zoh i an hnatlakmi si. CC kan ti tikah CC van ti cang cu CNF CNA lawng si ti lo cu a dangdang zong kha an rak i tel cang. CNF CNA kha majority an si, a si zong si kho men nain anmah lawng khan si ti lo. Hi tik ṭha tein a fawinak cun CNF CNA nih a chuahpimi demand khi CC nih ṭha tein an hnatlakpimi si. Cucaah cun CNF CNA lei khi cu atu dirhmun ahcun tahchunhnak ah anih khi um hlah sehlaw anih khi i din sehlaw a ṭha deuh men la tiah sawh dingmi khi ka ngei lem lo. A ruah cu demand an tuahmi zong ah khin zei bantuk ciah dah si di detail in kan theih lo caah khin mu khi ka van chim khi a har ngai. Amah belte cu fiang tein kan theihmi tu cu CNF, CNDF caah an ca thil a rit tuk dingmi demand cu ai tel len ti khi cu kan theih. Asinain ral a teimi nih a teimi hna cungah demand a tuah dingmi khi cu zei bantuk dah a si lai ti khi cu hei ruah thiam ding khi a si ko hnga tiah ka ruah i. E cucaah cu atu ah ubik nih va chim bantuk khan e hruaitu e remdaihnak caah hin mah hla vawlei cung tuanbia zong han tampi rak hmuh khawh si ko. Remdaihnak caah hin dawnkhantu a simi cu tahchunhnak khi an fim hlawm hna maw asiloah an hren chung hna hei ti bantuk maw vawleicung tuanbia tampi hmuh khawh hmuh ding kha a um. Le atu hi keimah ka hmuh ning ka ruah ning ahcun ṭha tein podcast ka tuah te lai ka timi si i tutan ah han a bia kha van pehtlaih caah khan mu ka van chim lo ka van chim ko lai i CNO CNDF nih hin survive a duh ahcun nun a duh ahcun a lungthin a ṭhummi remdaihnak kha a tuah hau ko. Cuti lo tahchunhnak ah atu i an hruaitu cheukhat hna bantuk nih a si kho lo kan na sersiam ṭhan lai kan na vei ṭhan lai an ti ah khan cun caan zeimawzat cu caan zeimawzat chung cu an i chang kho ko lai nain sau a nguh lai lo. Sau nguh lai lo. A ruang cu kan theih bantukin Falam mipi dihlak nih CNO CNDF kha an an dirkamh lo. Mipi kha an na ṭhenṭhek an ti la cu. Mipi na ṭhenṭhek tikah CNO CNDF a dirkamhtu cu zeimawzat an um ve nain a dirkamh lomi zong tampi an rak um ve. Tikah khin tahchunhnak ah meithal khi meithal khi tahchunhnak ah zun 50 cawk ding si sehlaw zun 50 ah khin million deng a dih meithal ṭha deuhmi hna la bang cu mu million deng dih. US dollar 1 million cu tlang aunak an van hmuh ding ahcun a fawi bak lo. Kum rau khomi si. Le ralkap timi cu ralkap timi cu meithal lawng si lo uniform hau, sila ai hau, a thilri tampi a herhmi um tikah khin i sersiam ṭhan ding ti khi cu i sersiam ṭhan atu dirhmun ahcun an lung an i ṭhum lo i kan i sersiam ṭhan lai cu teh cu kha kha bawmhnak kan hal lai cu teh an ti zong ah khin caan sau ca a si lai lo ti keimah ka hmuh ning si. Tahchunhnak ah AA zong nih AA zong nih atu dirhmun ahcun zeipipa a bawm kho hna lai lo fiang ko. TNLA, MNDAA zeipipa an bawm kho hna lai lo. E a fawinak cun dothlennak a tuahtu mipi ralkap vialte hi mi a bawm kho dingmi mi a bawm kho dingmi an tlawmte. Mi a bawm kho dingmi an tlawmte. Anmah le zawn cio ah khin thilrit ai phurhmi tam thilrit tampi ai phorhmi an si cio hna tikah mi pakhat va ṭhawnter ṭhannak ding tiangin mi a bawm khomi an um lo ti khawh si tu lio ahcun mu. E cucaah cun i sersiam ṭhannak ding ah ramleng nih peh kan bawmh ko lai cu ti siah khan cun ramleng mipi bawmhnak ralkap cu a zeitin hmanh in ai sersiam kho lai lo ti kha a fiang ko. Cucaah cun e atu ah khan lungṭhum hna sehlaw a kha zei si hmanh ah Remdaihnak kan duh ko, kan lung na ṭhum ko, hmailei ah kan i daw lai, kan i rem lai, kan i hua ti lai lo, harnak kan i pe ti lai lo. Cucaah cun kan kan sersiam ṭhan khawhnak ding tu ah hin nanmah tu nih kan dirkamh u ti khi lung khi i ṭhum kho hna seh law cu CNO CNDF kha cu a survive lai tiah ka ruah. Ka hmuh ning bak mu. Mah lo poh si ah khan cun CNA doh bu in kan sersiam doh ding ah kan sersiam ṭhan lai ti ah khan cun never zeitik hmanh ah na sersiam ṭhan lai ka zum lo. Caan zeimawzat cu an kal kho lai nain sau nguh lai lo. Cucaah cun atu hi caan ṭha bak si i cun khatlei kam zong ah CN, CNF CNA ca zong ah hin paṭha an sinak, unau ṭha an sinak an langhter an langhter caan ṭha a si ve ti ka ka hmuh ning si ve a si fawn. Tutan ah hin kan in tei hna cu teh kan duh ning poah um u tiah khi nam nih nam nih lawng tein an ti hna si ah khan cun makha unau lungput cu a si ve ti lo. Asinain tutan ah hin kha zei si hmanh ah kan buai kan kan kap kan buai sinain kannih cu unau taktak in kan ruah hna caah a ṭhat ning khua kan khan lai tiah CNF nih a ṭhat ning ding khua khanpi kho hna sehlaw hmailei ah khin Falam lei mipi mah CNO CNDF lila zong nih CNA cungah khan zumh ngamnak bochan ngamnak thinlung ruahnak an ngei lai i hmailei kan funtomnak ding caah khin tu hi thlaici ṭha tu ṭha tu caan a si ti khi keimah nih khan cun kap hnih lei in mu ka hmuh ning a ruang cu ral kan tei lio si caah khin thil kan tuah khawh dingmi khi ṭhatnak kan tuah khawh dingmi khi caan ṭha tam tuk kan ngeih lio si. Atu lio te bak ah caan ṭha kha i lak thiam in ṭhatnak kan tuah khawh si ahcun a nemnak in kan tuah khawh si ah khan cun a tampi ṭhathnemnak a chuahpi lai ti kha keimah nih ka hmuh ning si. Okay. A vial si law fiang maw? Fiang ko. Le atu si ahcun nan van chimmi kha van in hal chap ka duhmi um ko na tein ubik zong kha khatalei kha van chim seh ti ka duh ko na tein kan caan a kal tuk cang caah khan mi hnu kan sawm hna nan ra duh sual lai lo caah e e kong te khan van kal tau si le te e e nih atu ahcun kan a dang kha cu tu kha cu Mara lei te pawl a bawmh hna ti phunphai kha cu kan theih ke theih thawng theih dih cu si. Mah kha khan ah khan atu ah hin cun Palawa kong te ah hin atu ah hin van tlawmpal te van i ruah hna si ti ka duh tai te. Palawa cu an kan uk bak cang te. Hmun a dihlak si lo zong ah khan khuazali chungah khuaza thum hrawng cu an uk cang ti kha anmah lei nih khan an chim ning si. Mah si tikah AA kut tangah kanmah kan Chin ram bak um cang. Mah si tikah mihi mihi zawn ah hin keimah hi keimah lawng hna a saruah ka saruat ti khan ka ruat i kan ram si ti kha cu an chim dih cio ko natein hi ral a dih hin biaruahnak kan ngei lai le ti phunphai khan an kalpi ning deuh khi si kan upa kan kan pale te nih hin te CNF lei zong nih siseh CB lei zong nih kan i fonh hnu lawngah mi cu kan ti khawh mi si ti deuh khan CB lei zong nih khan an kalpi ning deuh kha si. Le keimah ka dirhmun cun keimah nih ka hei tuaknak ah Palawa cu Min Aung Hlaing cozah cu a kan uk le kan Chinram chungah khan policy ṭha lomi kan duh lo ning khan a kan uk. Atu cu AA cu ULAA te kan ram bak ah an ra le an kan uk. Anmah policy bak in a kan uk. Mah khi si tikah zeiruang ah dah mi hi Min Aung Hlaing doh tluk tein kan doh lo timi khi ka tlawmpal ka khuaruahhar ngai. Min Aung Hlaing hmanh khi chikkhat te hiti defense doh khin um i AA khi biaruah a ngahnak paoh in biaruah i chuah hmanh khi a ruang cu a caan ro ahcun khika ummi mipi nih khin AA uknak zong kha an i ziak ti a ziak zong an fawi i a hnu ahcun khi vote hna khan AA ram chung a phan khomi si. Cu lawng si loin khika lei journalist pawl he voikhat voihnih kan i chawnh ah khin amah Rakha miphun hrimhrim zong khika khin hmun le hma an pek hna ti zong kha thawngpang ka theih pah. Mah si tikah minung zong kha an van karh tikah khika zawn khi zeiruang ah dah atu bantuk khin kan nam lo timi khi kai fiang lo e. Mah cu ahcun zeitindah Palawa khi kan nam deuh awk a si maw tiah nan hmu ve maw, zeitindah na hmuh ning si timi kha ka hin Kawlian nih khan van peh lawlaw ta le te. Keimah lawng cu ma ka si rih ko la tu hi hawikom ka kawl le. Vai Palewa kong khi voi hnih voi thum pi ka rak chim podcast zong ka rak tuah cang e. Hmasa cun CB he i pehtlai hna hlah hmanhsehlaw Palewa kha cu AA nih khin lak a rak timhmi hrim si ti kha cu a fiang lo mu. Khakha a fiangmi si. Amah belte cu Palewa CB he an van i pehtlaih tikah Palewa kong ah Chinmi CNF CNA nih a fawinak cun CNF CNA nih kha Palewa an van lakmi in hnawhnak va pek kho lo dingin CB kha defense ai tuahnak ah khan a cang. A vampang ah khan a cang. Tikah CB nih khan zeitluk hmanh in Paletwa khi AA in a lakmi khi an lung a tlin lo zong ah khan CB nih cun zeitin hmanh an doh an doh an doh ngam ti la lo. Doh awk ṭha ti lo. Cucu pakhat cun pahnihnak ah cun khi hmailei ah bia kan ruah te ko lai ti kha Paletwa an rak lak ka te ah khin CC lei kan pale cheukhat zong interview ka rak tuah hna i ka rak hal hna. Hmailei atu ning cu kal lai lo cu te hmailei ah political dialogue kha um te lai cu te mipi vote kha um te lai cu te bantuk an rak chim i ma khi AA zong nih a ruah ciami si ko cu. Atu lio ah cun ral doh lio si caah khan zeitin hmanh in ka lak ahcun hi tawhlan yi kal ah ral dohnak chung lio ah khan cun an ka chut kho la lo ti kha cu za za theih ko. Cucaah khan a si ahcun atu dothlennak a dih tikah Paletwa hi Yakhan ram ah ai tel thai kho lai maw? Cu ai tel thai khawhnak ding ahcun zeitindah zei bantuk tactic dah ka hman lai ti kha AA nih cun a tuakmi si. Cucaah cun 2019 2019 i khika ah Paletwa peng mu Paletwa peng uknak cozah uknak cazin ning in Paletwa peng ah Yakhan ah za ah 18 an si ti si mu za 18 an si i mah nu ah atu kha 2019 an si cang te za ah 18 2019 khan sang cha Ma cu Paletwa peng i asinain Sansat timi Kawlram pumpi milu lak kha cu 2014 lawng khan rak ngaih si. Asinain 2019 ka timi kha Kawlram pumpi Sansat lak kha si loin Paletwa peng i uknak cazin yi tang um i cazin ning khan an chimmi kha si. Cucaah cun Makha a rak um cia cangmi kha si. Tu a tampi Bangladesh le mah Yakhan ram lei in an van lut i an um an um hna tikah cun anmah an hong lut i ka a rak ummi kanmah Chin miphun mu khuami le Chin miphun dangdang kha an zaam cang cu. An zaam tikah an van rolh hna le anmah kha an kar an kar an kar le hmailei ah kum zeizat thla kan rauh te lai dothlennak a va dih tikah mipi lak mipi vote lak mipi duhnak lak kha si te sehlaw khata vote nih khan an kan tei khawh te men atu ning kal ah khan cun mu i makha kha hmailei pi ca tiang khan e nih khan makha a ruahmi si ti khi voi hnih voi thum khi ka rak chim cang. Cucu siseh cun atu ah kan doh awk kan nam awk semaw ti cu kan thazaang nih daih sehlaw kan thazaang nih pe sehlaw nam bak ding mate. Asinain ral cu emotion khan doh awk a ṭha lo i kan nam kan duh tuk ko zongah kanmah lei sining kha i ruah ve. Cu Jesuh nih khi a ralpa khi ka tei lam maw tei lo ti kha ṭha te a ruah ta hnu lawngah a doh lai asilole remnak a ser lai ti kha Jesuh nih a chim ko. Chim duhmi cu kanmah lei kan thazaang kan i fian kha a hau. Kanmah le kan thazaang hi hizat hizat a si i atu ah kan nam ahcun cu bantuk kan tong kho timi kha a si kho a si a si hnga maw hiti bantuk i maybe maybe timi kha ṭha tein an ruah cia i an tuaktan cia ah khan cun nam ding si maw si lo ti kha kan dirhmun nih khan a fianter ko. Kan thinlung tu nih cun kan ingpuang tuk cio te i nam sehla van i tei thluahmah sehla kan duh tuk cio nain kan boruak le kan caan kan dirhmun nih khan cun atu lio dirhmun ahcun a pe lo ngai timi te khi keimah ka hmuh ning si ko hi. Te sia cun ka hin upi kha ma kha kong kha va kan chim piak chih lo ma cun mi hi pehelnak te kha van chap ka duh i CNF cu a hlan te khan kum 30 kum 70 an um cang. Le amma zong nih National Army an ti i amma tein kan miphun kan ram kilvengtu kan si an ti le hi kong ah cun atma CNF lila zong kha voi hnih voi thum bia ka hal hna tikah tam deuh cu an lung a fak ve ko na te khan a tuahnak lam kha an thei lo tikah mei hi zei ruang ah dah CB i tel lo zong hin an nam kan nam kho hna lo ma mu timi te kha biaruahnak sawsawh man in a tahchunnak ah tlangcung mi hriamtlai zong an um EAO te pawl zong ma cun K3C te pawl zong le zamin alliance an ngei cu ka thei lo na te pressure van pek van nam keimah ka ruahnak ahcun usa an pe lo deuh ti papak ah an chia lo deuh rua ti khin tlawmpal te an daithlan deuh rua ti khin ka hmuh i CNF nih mi hi cu biatak tein khi a kalpi awk a si deuh ko ti khan keimah nih cun tlawmpal te CNF lei kha ka van u ṭanh pa na mi hi Paletwa kong ahcun a dang vialte nak an mu ma si tikah mi hi zawn ah hin zeitluk in dah nangmah nih te na hmuh dah kha rak ka chim ve le te a biapit a ruang cu atu na zong ah koilen i chim bantuk khan hi a caan ro ahcun va on thlak ahcun Paletwa zalo ah Yakhan ram a phan khomi si ma caah cun fak deuh khan ka van in hal chap ve ko he. Siseh keimah ka van theih tawk te khan van chim khawh kai van zuam ve la la te. Se vawlei cung ral umkal ning dan cu kan zoh tikah an teimi hna hmunhma paoh kha an kuttang ah khan an tla colh lengmang ko. Kha tak khan thil ka kal in nihin ni caan ah hin AA nih hin Palewa cu a lak hei ti ko usih. Le a dang Matupi te pawl, Mindat te pawl kha cu a lak lo bantuk in khin hiti hi van cuanhnak ahcun a sana te khin anmah khuaruahnak ahcun an kuttang hmanh ah khan a um in khan automatic kuttang ah um in khan an ruah khawh cangmi khi a si ko. Le hriamnam in van doh ding ti zong ah khin an chei lo ding kha a fiang mi kha a si. Le AA nih cun atu ah khin khi khi border ah a hmanmi cu Budi Tawng le Palewa kha a si ko. Raltuknak zong ah siseh khi khi border ah a hmanmi cu border kha biapi tukmi a si caah khan a luan ciami caan zong ah khin zeilo khi ka rak hal i Yawmang kha ka rak hal le kha bia ka rak halmi zawn te kha geopolitic ayah in ka rak halmi a si. Geopolitic ayah in ka rak hal i a ka leh ning dan kha vei zei kan ti lai systematic tein khan a ka rak let lo i cu caah cun mah bia ka halmi he pehpar in kha a hnu ah direct in khan cun ka let lo na tein khan zeidah geopolitic a si timi kha chimfiannak khi YouTube tein khin ka rak tuah ṭhanmi khi a um. Le nihin ni caan ah atu CNF kong le AA kong na van timi ah hin cun atu i Gala za ummi kan pa Reverend Dr. Zammang Reverend Dr. Zammang Mualchin nih khin a chim tawnmi cu keimah pumpak zong ah khan ca a ka kuat tawnmi khi um le AA strategy te pawl. Le amah zong nih khan a mawhphurh tawnmi hna bia tu khin van la ko ning law CNF pawl khi a mawhchiat hna. San an tlai deuh lo ti khin mu a mawhchiat hna. Le kei zong mah kha si ve ko, kei ka view zong mah kha si. Le a chung bia hi chim awk a ṭha lomi a um. Le cu bantuk dirhmun in cun CNA pawl nih thil an rak tuah khawh lonak CNA tu i CNF kan pu le bik zong nih hin thil an rak ti khawh lonak mi hmai ah a hmaihngal tein thil an rak tuah khawh lomi thil a ummi te a um. Mah cucu anmah CNF, CNA upa hmanh nih khin zapi nih an thei men lai lo. Mah cucu thil ka theihmi um natein chim awk a ṭha lo. Le ka van chim mi cu mah hihi ningcang tein khin atu bantuk i Min Aung Hlaing nih uknak a rak hlak hlan in khin ṭha tein negotiate tuah in khin rak kalpi ding khi a si. Asinain kha khan an kalpi maw ti sin kan kalpi ko an ti ko lai natein an kalpi lo te ko seh. Phundang kan chim sin an kalpi kho lo. Cucaah atu i a pahnihnak step i a van ra ṭhanmi cu Spring Revolution a van chuak cang. A chuah tikah hin cun hi CB le CC hi kui lonak ding ah hin zeitindah kan ṭhutdir lai, zeidah kan ralrin awk si timi step ah an zoh khawh ṭhan ding a si timi khi kei cu ka rak ruah tawn lengmang mi le ka chim lengmang mi ka si. Hitihin online an chimnak ahcun a ṭanhtu zong nih an si khawh tawk in an lung an i sauh ko an ti ko lai. A hmaan ko, an lung an i sauhnak tampi ko lai. Sinain a zatawk tein an i sauh lo. A zatawk tein mah hihi khua an ruat deuh lo tiin khan ka hmuhmi a si. Cu ruangah cun atu ah a pahnihnak, a dot hnihnak step kar kan van hlan tikah cun CB he i ṭhen a van si tikah cu tikah cun AA hrang ah khan cun a kuat kawng chin lengmang si cang. Le nihin ni caan ah AAK an hman hna ti zong kha CNF kan pale pawl nih cun an chim tawn. AA ruangah kan buai ti zong khin an ti tawn ko. Mah zong khi zei kan ti lai. Mipi kha brainwash an kan tuah ti menmen in khan kei cu ka hei cuanh ning kha si ko le mu va dik pek dik lo pek ah. Cucaah an tuah hmasat dingmi kha thil kha an rak tuah kho lo. A step pahnihnak ah hi thil kan kuai a si ahcun kan Chin ram, kan army, kan foundation pi a rawh lawng si loin hitihin thil he ai van hrolh chih kho ṭhan. Cu tikah kan caah an thil har deuh pi a chuak lai timi khi van tuak khawh ding kha si. Cucaah cun kha thil kha amah AA ka va doh lai tinak cha khan khati AA a ṭhawn lonak hnga ding le AA nih hmunhma a lak lonak hnga ding tun khan zeitindah leadership lei in hin puitling tein kan kalpi lai timi tu hi an rak hmaithlak ding a si timi kha ka rak chim tawnmi le ka rak ruahmi kha a si. Le hi zawn ah hin CNA, CNF kan pa le pawl he kan pa le an si bantuk in khan mawhphurh ko hna usih law kan sawi hna si lo in khan hi zawn ah an chambau deuh ti tu khin ka hmuh ning kha si. Atu ah hin cun kha bantuk ruangah khan a karlak te i gap maw a pemmi ummi te kha thlop khawh lo ruang ah khan atu bantuk thilpi khi kan van tonnak kha a si ko. I anmah i i ngaingai khi cu hriamnam le thazaang tak in kan va doh lai ti ah khan cun a caan zong a ser rih rua lo dah ti khin ka ruah. Cun Min Aung Hlaing hi pakhatnak common arch enemy cu a si. Cu ko lio ah atu bantuk in kan pawngkam ah hin AA hi ai hrolh i vei a thianghlim lomi cawlcanghnak bantuk in hi bantuk in a cawlcangh tikah hin zeitindah hi te zong hi ral bantuk in khan hmuh i van nam loin zeitin te dah tlawmpal tlawmpal tete tal in kan nam lai i kan daihter lai kan ṭhatter lai ti lei kap tu khin kalpi ding a si ti khin kei i ka cuanh ning dan kha cu a si. Le kha thil zawn te ah khan kan tuah ko an ti ko lai na te khan a pemmi kha kan thlop khawh lo ruangah a si ko cu nihin ni consequences kan tonmi cu mu zeipaoh consequences kan tonmi cu thil ṭha kan tuah siseh thil chia kan tuah siseh kan tlolhmi um ah siseh kha i a consequences khan si ko. Cucaah cun nihin thil kan tonmi hi zeidah si ti si ahcun thlop dingah kan rak bau tinak kha a si ko tinak kha a langmi si tiin van in let ning law kai lawm. Siseh si cun a caan a kal tuk cang caah topic dang te zong ko na te khan a donghnak khan si cang sehla kan hal lomi hna chung zong khan herh le chimnak zong kha van si te sehla donghnak ah media kong te khat a dang cu media kong ah question pali hrawng ka ngei na te khan pakhat te lawng kha ka van in hal cang na lai ma ka donghnak ka biahalnak si sehla atu ah media hi zei bantuk poah ah kan theih cio bantukin democracy ram te pawl bang cun media hi biapi taktak mi a si. Mah cun bantuk buainak zongah khin media tete hmanthlak tete hei ti le video tete hmuhnak khin mipi pressure a pek in US cozah te pawl zong nih an rak tonmi tu Vietnam ral hei ti atu i Israel buainak Hamas te pawl buainak zongah mah mah kha media khi a ṭhatnak khi a rak tampi te hman khawhnak khi a rak tampi sinate khan khi propaganda phun in mah lei lawng te ṭanhmi media zong kha kan rak um ve lengmang hna tikah mah khan nih khan khattelei lawng te a hmannak kha chim si tikah media kha bantuk i a dikfel te um lo mi maw khattelei ṭanh lawng te a kalmi kha tu hi a ṭhawng deuh phun khin kan um hna hika kanmah kanmah kan theih tawk media ahcun te mah si tikah media ah hin zeidah media ṭuanmi vialte nih hin kan i ralrin hna awk a si timi te mipi kha cu an duhmi paoh kha mipi an si tikah ruahnak nawl an ngei na te media ai ti cangmi rian kan ṭuan hna tikah zeidah kan i ralrin hna awk si a bik in ral kan ngeih hna lio ah hin zeidah kan i ralrin atu lio khi thil kan in nan theih dih ko cang ca mu zeidah a biapi bik in kan i ralrin hna awk a si timi na hmuhmi te kha van kan hrawmh chih la mah cun kan hal lomi hna in nai rak i ready mi hna mah khan cun kan hal lomi chung zong khan kan miphun buainak ah hin zeitin kan dam kho deuh lai timi na ruahnak te zong kha rak kan chim la minute 6 caan kan ngei e maka chungah khan nan pahnih khan maka biahalnak khan nan kan chim la koi lian kha van thok le te. Se a tawinak ka va si caan kha um ti lo ca khan te tawinak he chim ko si law tu lio kan ralrin bak a hau mi cu media he phun thum phun thum kan um i tu ah hin cun foinan khat lei kam a ṭan mi le khat lei kam a ṭan mi le khat lei kam zong ṭan khat lei kam zong ṭan lo a lai te bakin ṭha tein a kalmi te khan phun thum kan um i a zei si hmanh ah a biapi mi cu media nih cu atu lio cun misinformation kha a tam tuk. Misinformation a tam te khan ta cun kanmah hna khi kanmah keimah pumpak zong siseh kan pheih zong khan siseh law khatlei a ṭanmi nih khin anmah lei ṭhatnak kong ṭial ding khan thawngpang an ka pekmi khi a tampi. Asinain mah kha ka van hlathlai taktak tikah a si lomi hna kha a rak um. Cun ṭial awk tlak lomi hna zong kha rak um. I khat khat khan a rak si i thawngpang an kan pek ah an kan chimh ah maw asiloah khi mi pakhat khan a social a timeline ah a story ah a post mi a tarmi kan hmuh tikah khin khi media ṭha tein a kalmi nih cun ṭial colh phawt colh lo khin mu mah hi a dikmi si maw zeitindah thil sining si ti ṭha tein hlathlai hmasa khi a biapi ngai rua tiah ka ruah. Makha si lo i kan nih kan hmuh an phawtmi kan hmuh kan hei ṭial chin kan hei phawt chin kan hei chim chin colh lengmang ah khan cun misinformation kha tam chin lengmang khan i khan mipi kha an lung a vaivuanhter hna ti kha atu lio te kan ralrin a har ngai te ka ruahmi cu mah te kha si. Siseh sia cu ubik kha van kan pe piak ve le te media kong ka van in hal mi le mah cun a dang kan hal lomi chungin siaherh bia hna van tenh ding na ngeih khan cun van tenh ko le te. Se siaherh bia a donghnak cang lai to donghnak biachim ti lai lo. Donghnak ti lai lo. Se atu ah hin media hlan te ah khan maw AA kong ah khan tlawmpal te van tenh ka duhmi cu kan ram dothlennak dothlen cuahmah lio a si ruangah khan keimah nih ka ruahmi ka khonsanmi pakhat te cu a dang atu i i doh cuahmah liomi si loin atu federal timi le independent timi le atu AA nih a khelmi confederation timi kong te khi mah te khi tlawmpal te hika ka van chim lio ah khan AA kong he pehpar in khan van tenh ka van duh ta le a ruang cu atu kan topic he hin kan ceihmi he hin ai van pehtlai pah ko e. I a ruang cu ka van peh duhnak ka van chim duhnak cu nihin ni ah CB le CC hi kan i hmu thiam rih lo. Natein ni nikhat ahcun kan i hmuh thiam caan cu a um te ko lai ti ka zumh. Khi tik hmanh ah khin federal lawng kan khelmi hi a za rua lo timi kha ka ruahmi kha si. Hi pin ah khin khi pin lenglei ah khin behind ah hin confederation asilocun independent he kan i ruah chih atu tein a hau tiin khan ka ruah. CB kan si ah maw CC kan si ah le federal he cu a niam cemmi dirhmun khi a si te ko si. Federal cu power sharing a si central in van ukmi a si le power sharing kha a si ko i zei ruangah dah mah hihi ka ruah ti si ahcun nihin ni caan ah hin dothlennak hi a pipai in a hrampi bak in kan bungh lai timi kha aupi mi a si i mah kha nizan nai tan ah khan NUG kong biaruahnak pawl doctor pawl bia an halmi pawl zong ka van ngaih tikah NUG man nih kan a khi khi an thlen pah cang. Le cucaah cun thil pahnih a um kho. A hram in bungh in maw kan kalpi lai, cun a hram zong in kan bungh khawh. Pakhat. A pahnihnak a lam cu a hram bungh loin hitin dothlennak in kan kal lai i a donghnak ah Min Aung Hlaing zong nih ka celh ti lo. A dang tlangcungmi zong nih kan celh ti lo, kan lungdong, kan chawva zong nih chei ti lo. Cu tikah kha table cungah peace talk tein kal ko usih ti zong in khan phun hnih in a kal kho te dingmi a si. Le nihin ni caan ah ka ruahmi cu phunkhatnak ah a hram in kan va bungh hmanh ah khin Kawl pawl khi zumh awk an ṭha taktak lai maw? Asiloah federal dirhmun in kan dir a si ahcun a hram bunghmi in khan van chim ta ning law kanmah tein kan dir kho lai maw? Nihin ni caan ahcun a dang ram bantuk in khan cu hlan bantuk in federal kan khelmi a si ti lo. Atu kan boruak next step ai thlengmi cu kanmah tein hriamnam zong kan i zelh dih, kan i cawk maw? Kanmah tein kan i neihmi si rampi ta rampi nih a neihmi rampi nih a cawkmi hriamnam a si lo. Cucaah cun federal dirhmun kan dir tikah hi bantuk kanmah thisen kanmah chawva kutchuak tein kan cawkmi te pawl zong hi cozahpi kut ah a va kal dih lai maw? Maw kha bantuk dirhmun a va phak tikah kan siang lai maw, kan duh lai maw timi te pawl zong kha ruah ding a um. Cucaah cun ka van chim duhmi cu atu AA nih ai target mi cu Confederation a si lo. Confederation cu Myanmar chungah khin ai tel ko. Separation a si lo. Asinatein independent bantuk in khan military power ah siseh, boundary ah siseh, security ah siseh, taxation, tax laknak kong te pawl ah siseh, amah nih power neih dih ding kha a kalpi mi a si. Le mah kha confederation a si i Kha confederation kha independent he ai lo. Ai lawh lonak te cu Myanmar timi chung khan chuah lo kha a si. Natein power lam tu cu independent system bantuk khan neih dih kha a si. Mah cucu AA nih ai khelpimi le ai hmaithlakmi si le AA an motto cu vei go home timi kha a si ko. Inn ah kan kir cang lai timi kha si. 1784 lio ah khan Kawlram nih a rak tuk tikah Arakan Kingdom timi cu a rak lak tikah anmah thinlung ah a um pengmi cu Kawlmi he hin cun Vei ṭan tu mi hmiah te kan si. Kan nih zong kan der hlei lo, kan ṭhawng hlei lo. Cucaah cun coming together kan si lai timi kha annih cu an i tlaihmi bak kha an policy a hrampi si. Cucaah cun mah kha confederation kha an kalpimi si i kannih zong hi a hrampi in kan bungh zong ah ralrin ding um. A hrampi kan bungh i federal kan i lak zong ah federal zawn ah hin kanmah tein hin nawl kan i ngeih kho taktak lai maw timi kha mu. Cun a hram in kan bungh lo zong ah Min Aung Hlaing sek he peace talk kan tuah zong ah kha bantuk tein khan atu cu kan boruak ai dang ka ti lengmang mi cu kanmah kut chuak tein hriamnam vialte zong ai lakmi kan si tikah hin kanmah tein kan Chin state kanmah tein Kachin an si ah a dangdang an si ah power an nei lai maw timi kha khatiang kha a biapi tuk tiin khan ka ruah. Cucaah cun federal kan khel, federal kan khel timi lawng in hin a dih thlu rua lo dah timi hi hawi dang ram he kan nih Kawlram i kan tonmi hi ai lo thlu lo nak te kha mah te kha ka van ruahmi te kha ka van chimmi a si i hi zawn te hin behind in vei chiahret kan i ngeih cu a hau, kan i timhtuah cu a hau timi kha CC kan si ah CB kan si ah hi federal lawng hin kan i za lo, a za lo timi te kha kan thinlung ah khin um seh law ti khi ka duhmi khi a si. Cucu a hmaan zong hmaan kho, hmaan lo kho zong a si. Le mah te kha AA kong he khan pehtlai in an khelmi le kannih zong nih hi federal lawng in hin kan i lungsak awk a si thlu lo dakaw timi te khi mah te khi van chim kha ka van duh tami si i zeilo kong he hin media kong he si ah khan cun phun hnih thum hrawng in khan van chim ka duh i nihin ni ah kanmah pawl hi kei hi cu private independent kan va si. The Chin Post le CN, CCN ti te pawl cu a group in a ṭuanmi nan si. A sana tein propaganda nei lo tein CC caah CB caah ti lo tein khan a dir vemi khan nan si group nan si ko na te khan kha bantuk kha kan si hna i hi bantuk kan chim tikah pakhat thil a ummi a pakhatnak point cu atu i zei kan ti lai kanmah CC lei kap a si ah khan cun propaganda in a kalpi cuahmah mi media pawl lila nih khin vai kanmah pawl tu hi media ruah in an kan ruah le anmah khi media ruat in an ruat lo cu mah khan media a sining an theih lonak pakhat ka ta khan mi kha an sawi hna cun mipi hrimhrim nih khan cun kanmah pawl lawng kha media an kan ruah pakhat cun anmah Chinlung media ti bantuk Vaurawng ti bantuk zong khan media khan an ruah ve ko hna kha ta khan ai cawh hrup le ka van chim duhmi cu media timi hi a hlan chan ah cun chan he ai thleng thluahmah i a hlan chan ah khan cun TV ti te pawl newspaper ti te pawl lawn khan a rak um i newspaper a si ah khan cun kha a ṭialtu editor nih a ṭialtu le kha group i a print tu lawng bak nih khan an print khawh cu kanmah pitu lu pawl nih khan cun kha bantuk in khan kan print kho lo a seh zong kan nei lo ca zong kan thiamnak zong nih a phan lo ti ko si Sanatein kha lio tan ah khan cun kha bantuk i a tuah khomi lawng nih TV si ahcun TV show a tuah khomi a neimi lawng nih sinak nih a phakmi lawng nih an rak tuah khawh. Nihin ni chan ahcun mah khakha a si ti lo. A phunphun in platform kha a um cang. Cucaah cun social media an tinak kha si i pumpak cio nih kan i neih cang. Media timi cu sharing information timi ka si. Le atu bantuk in Mirang dirhmun kan chim a si ahcun Fox News te pawl hna, CNN te pawl hna kan si cun mainstream deuh an si. Kha mainstream hmanh khi atu ahcun independent nih khin a lan deuh cang hna cu independent media pawl deuh ah hin new hi zoh deuh a si cang. Chim ahcun a tam tuk. Khi pawl nih khin a hlan lio thil sining vialte video in siseh an langh khawh deuh cu. Cucaah cun khi pawl khi kei cu vei atu ah khin ka zoh deuhmi khi an si. Le cucaah cun atu ah hin aho paoh hi media kan si dih kan hmet le kan ngan lawng a si timi kha a ngaitu nih khin i theih hna usih ti ka chim ka duh. Pumpak kan si zongah ca kan ṭial tikah mi nih thei hna seh ti kan duh cu mu. Atu bantukin media pi in hin kan va si lo zongah khan pumpak profile tete zong nih khan ca kan ṭial pakhat khat kong kan ṭial tikah share kan tuah kan ṭialmi hi mi nih thei hna seh ti kha kan duh. Mah kha media timi cu a si. Media timi cu a definition deuh cu sharing information ti kha si ko cu. Cucaah cun kanmah media kha zeitluk dah a ngan le a hmettu nih khan a neih i kha a ngan le a hmettu nih khan zeitluk in dah mipi kha theihnak a va pek khawh. Zeidah kan chim duhmi le kan rel duhmi kha mipi nih an va theih khawh timi kha kan va phakter khawhmi kha zeitluk dah a kauh le a bit timi tu kha a va neih le sanatin media kan si dih tuchan ahcun timi khi kan i fian a hau i natein Mirang bantuk in kan lak a si ahcun kanmah bantuk nanmah CCN bantuk The Chin Post bantuk khi main, mainstream ti deuh tu khin a min kan van pek ve ahcun mu tahchunhnak lungfian deuhnak ding khin khi tu khin kan va si hnga. Mah khakha ka van chim duh cun next ah ka van chim duhmi cu kannih hi media kan si ve tikah CB lei te pawl zong interview kan tuah hna. Keimah zong nih ka tuah keimah hi a tuah cem hmanh ka si men lai dah ka ti le a ka dohmi zong an tampi. Le nizan nai tan te ah khan khi keimah he cun naihniam te kha kan si ko i DC te pawl kan um lio hna khan cun Chinland Club zong ah ṭuanṭi kan si. Le mah khakha media kha an kan van sawi. Le CB pawl CB pawl interview tuah lo ding in ti bantuk khan an kan ti. Le ka van chim duhmi cu mi hi sawi ti tikah hin correction tuahmi le sawi timi zong kan van thleidan thiam kha a biapi ṭhan rih. Quality a neimi a fimthiam komi nih cun correction in an kan tuahmi maw si, an kan sawimi dah si timi kha kan van ṭhen thiam rih kha a hau. Mi sisawh kan ti ko lai. Zeipaoh kan ti paoh ah khan vei an kan soiselmi te kha an rak um ve. Kha bantuk pawl kha cu thleidan thiam deuh rih ding kha an si. Nain quality a nei komi nih soimi kha a um rih. Cun kha bantuk quality a neimi nih correction tuahmi zong kha um rih. Cucaah cun kei ke CNA CNF kong ka chim ah CB kong ka chim ah soi si loin vei constructive criticize tu khin ka tuah tawnmi khi si. Mah ka khi a cheukhat nih cun soi ah khan an rel. Kha bantuk kha ṭhancho duh ruangah khan a si kha bantuk pawl tete zong khi kan van theihthiam a hau i naitan zong ah khan ka bia chungah ka van luh ṭhan si cun kanmah pawl kha kan soi cu le atutan zong ah hin CCN nih interview na van tuah na ka van sawm tikah hin van ṭhu ve ko tuah ning ka van ti duhnak chan cu atu zawn te kha van chim rel kha ka van duh bakmi kha a si. Keimah tein chim zong kha ka duh na te khan keimah tein chim kha ka duh na tein a um rih ko seh ka ti ruangah khan a si atu tan na kan van sawm he hin ai van tong kan ti lai cu mah kha kha a si. Cucaah cun annih zong propaganda a neimi te an si i kanmah zong nih kan theihthiam hnga dingmi cu aw annih cu CC a dirhkamhmi CC caah fundraise a tuahmi phu bak an si. Khakha an kalpimi lancawng a si timi kha kan i fian ve a hau i anmah zong nih an i fian ve hau. CB an si zongah CC an si zongah cucaah cun an kalpimi kha kan i fian ve a hau i kan i fian ve a hau ti tikah fian ti tikah khan zeitindah question an tuah hna le an halmi hna a si. Aw hihi cu hi tiang hi ri cu an hal hna le an kalpi awk a si ko timi tiang kha mu kha tiang kha kan thleidan piak thiam hna kha a hau i cu ve bantukin anmah propaganda in a kalpi ve mi media nih khan kanmah bantuk zong kha zei kan ti lai vai influence tuah in ke control tuah in block an kan tuah ding a si lo. Kan Chinram caah khin rian a ṭuan vemi kha kan si kanmah le kan dirhmun cio tein. Cucaah cun a fimthiam vemi, khuaruat kho vemi a simi nih cun hi tiang hi ri cu a kalpi mi hi a kalpi ding a si ko timi tiang kha a ri an tuaktan thiam ve a hau. Cu lo i upa bochanmi nih ningcang loin media dang pawl tete hna kha an kan phomh le zei lo ah khan cun chim duhmi cu a media policy le a media ethic in khan a ruat thiam lomi mipi tampi kan um tikah kha bantuk in khan minung kha manipulate an kan tuah. Minung kha mipi kha manipulate an tuah hna, an hlen hna kan ti lai cu an thinlung an hrawh hna. Aw khi pawl media ca zeihmanh an si lo khi teh ti sasawh bantuk an khan mu kha tak khan zei kan ti la idea ṭhalo le ruahnak ṭhalo kha an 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 hrolh hna. Kha bantuk in khan upa nih thil an tuah tikah zeidah kan Chin miphun caah effect a tuah khawh ti si ahcun media hi zei rel lonak ah a chuak kho maw? Zei rel lonak ah khin kan mipi nih khin a chuak kho. Sinain media cu vawleicung rampi kan zoh a si ahcun media cu a kakip a herh bakmi a si. Thawngpang theih kan herh cemnak kan hman cemnak a source a si. Cucaah cun a herh bakmi a si fawn. Cucaah cun mah hi zeiti tu in dah vei khi support kan tuah lai, back up kan tuah lai timi tu khi upa nih khin an kan support thiam a herh. Kan chimrel a palhmi um si ahcun kha bantuk zawn ahcun cutite cun vei nan nan hrial deuh ah a ṭha ti bantuk in khan maw hmur laka cu bantuk cu nan hrial deuh ah a ṭha ti bantuk zong CB lei interview kan tuah hna tik zong ah cuticun cuticun tiin ruahnak zong kan pe ko hna seh a ṭha. Mah ka ṭha. A ruang cu CB lei ka tuah hna ah khin CNF upa lei pakhat pahnih nih cun CB nih an theih ding zong ah khin a ṭha lo natein khin lungrualnak tu kha kan focus mi a si ko ruangah CNF i ka komhmi hna le bia ka ruahmi hna nih khin lungrualnak a duh vemi khi an si tikah zeitindah bia na ruah hna hnu ah zeitindah online live kan thlah hnu nak in live kan thlah lio nak in hin live kan thlah hnu ah khin ṭha tein zeidah an idea an ruahnak ti bia van ruahnak chance van lak khi a biapi deuh rih cu a chung maru thil hngalhnak ding ca cun mu. Cucaah cun kha bantuk a theithiammi zong kha an um i zeitindah bia nan ruah ning ti bantuk a ka hal ṭhanmi an um ko cu CNF kan pale chungin. Asinain Chinland Club lei upa lei hrawnghrang a thei lomi nih cun CB pawl a uar tuk hna le ve anmah le a support hna le ti bantuk hrawnghrang khan bia ai lami tete zong khan um ko. Le kha te kha mipi nih zohmi media in mit an kan ṭhuat a si ah khan cun mah kha Chin ram kha zei kan ti la nation building kan ti na cha bantuk in khan a build zia kan thiam lo bia tu khi mu mah kha khi a si i media he kan thlaknak tu a si i media he a dirhkamh zia kan thiam a herh. Atu kan nih pawl hna kei lebang cu ka chim tawn. Kei biachim holh rel zong ka thiam lo media ah mi question va hal zong ka thiam lo cu. Asinain ka rak tuahnak a hram cu biaknak le ramkhel kan theih deuhnak hnga ding caah tiin le hi bantuk thil kan tuahmi in hin kan mino hna nih hmailei ah media hi biatak deuh tein kalpi khawh i zuam hna usih timi khi ka duh ruangah khin ka va tuahmi khi a si ko. Le kei hna cu personal independent in tuahmi kan si ruangah khan saupi hna kan va kal kho kan va kalpi kho lem lai lo. Atu C, CNT bantuk hna cu mino nih nan i chawng lengmang mi si tikah khan a biapi tukmi si. Cucaah cun kha bantuk tete kha thazaang pek zia thiam a hau. Le nihin ni kan boruak te pawl i CB le CC karlak te pawl ah interview kan tuahmi te pawl hna khi mi mipi a cheukhat nih cun a hmu thiam lomi an um zongah vai upa tal nih cun zei kan ti lai nai ngai zia ya zong siseh atu lio chan tikal ning dan zong siseh kap khat lei le kap khat lei thil theihnak ding ca zong ah siseh an an ruah khawh ding hrimhrim a si ma kha le kha bantuk hmanh an ruat khawh lo le zeilo ah khan cun mah hi cu vei an si deuh lo hi teh ka ti ko hna cu. Le kha bantuk te kha media lei ah hin ṭan kan lak a hau e. Cun atu kan mah media kan si ah pumpak tete kan si cio ah aho paoh nih hin sawitu cu kan nei peng lai. A rang kan i hruk ahcun zia a rang nai hruk a nak nai hruk lo an kan ti lai. A nak kan i hruk ahcun zia a nak nai hruk a rang nai hruk lo an kan ti lai. Kha bantuk an kan titu pawl kha kan theih dingmi cu personal tete in atu lio cu tangka hmuhnak tiin khin a tuahmi tete zong khan um pah caah khan van chim ka duhmi cu zeitik hmanh ah mi nih vei kan power kha kan fir hlah seh, kan fir hna hlah seh. Hmanthlak maw pakhat khat maw video maw pakhat khat maw ka post lai tiin kan i tim hna. Ah hi hi ka post ahcun mi nih cuticun an ka ruah ṭhan sual la, an ka ruah sual la um ko seh kan ti a si ahcun mah kha kha zeidah a sullam si ti si ahcun kha an kan ruah sual lai kan timi kha kha mipi tu kha power kan pek hna tu kha si. Cucaah cun mipi kha power pek loin mipi ka ti tikah midang kha power pek loin khan kanmah nih kan tuahmi kha zeidah kan tuah timi hngal fiang in ṭih lo tein zei paoh khi freedom a si ruangah tiin khin kan post la le kan chim lai ti si lo khan kha pawl vialte kha a ṭhen zia thiam in khan kan tuah hnga dingmi hi mah ca a dik a hmaanmi a si. Media ka si ahcun atu keimah religious and political voi ka si ahcun interview ka tuah hna. Atu cu a zeiti si khom ah tungtachet ka tuah lai ka ti si ahcun tungtachet tuah ahcun khatalei khatalei chambaunak chim hau cang cu mu. Kha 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 ka ṭih a si ah khan cun kha ka ṭihmi minung hna kha power ka pek hna a si cu anmah kha vei ka ngamh hna lo bia a si cu. Cucaah cun kha bantuk te kha zeitindah kanmah le kanmah power kan i pek lai timi te kha vei media mainstream deuh kan si ah profile tein a tuahmi kan si ah mah tete kha vei kanmah le kanmah power i pek kha thei hna usih timi te kha forhfial kan duh hna. Cu khawh cun pakhat van tenh ṭhan ka duhmi cu live kan tuah hin atu lio cu a cheukhat nih cun ah tangka kawl duh ruangah ti phunphai khin an ruah. Mah kha nanmah zong in hal hna ning law nan si cio ko lai. Mipi kan i fian ding ah ka duhmi cu Facebook nih hin atu le bang hi cu policy a thlen hoi ciammam le cun kei kei hi cu religious and political voice ka si tikah politic hrimhrim hi Facebook nih live in cun a rak khammi a si i ka tuah kaan hin a million view a rak tling ve cu khawh cun follower zong kha a tling ko na te khan a zate requirement kha a tling dih ko na te khan tangka hmuhnak kha a lut bak lo cu mu mah kha kha Facebook nih khan a rak khammi a si. Natein mipi nih tangka hmuhnak ah ti khin an ka rak congoih lengmang. Asinain mah hi ka media min hi ka thleng hnga maw ka ti na te khan zeiti si khom ah mah hi kan Chin miphun caah ka focus duhmi a si caah mah hihi phaisa nakin a biapi deuh ka ti ruangah khan hi min tein ka kalpimi a si. Pakhatnak. Cun a rengreng ah nan nih cio zong si ko le he nan chim lo le si ko cu live nan thlahmi interview nan tuahmi in khin tangka nan hmu hlei la lo cu nan hmu la lo cu a fiang ko cu a thei lomi nih cun an hmuh rua tin an ruah cu mu a theimi nih cun policy a theimi nih cun video kan zoh na nan hmu lo ti kan theih ko cu cu khawh cun atu le bang cu content monetization in an thlen cang le live hrimhrim cu phaisa ngah hmuh a ngah ti lo a rak ngah ciami pawl dah ti lo cu mah kha kha si le cucaah cun ka chim duhmi cu atu Chinlung media te pawl hna zong kan upa pakhat nih a chimmi CB te pawl hna interview an tuah hna tangka hmuh duh ah a ti cu aw upa pakhat a si cu mu van chim duhmi cu Chinlung media nih khin live cu kanmah nak an pe tam deuh a thlah cu a si kun ah Chinlung media ah khin cuti si ahcun bia chim hlan ah bia kan chim hlan ah a chung ummi an si ko caah khan kha live nan thlahmi in tangka zeizah dah nan hmuh ti tal kha hlathlainak an tuah maw tuah lo vau ruang zong khi live biatak tein an thlah cu natin live an thlahmi in tangka an hmu naisai lo cu Kha khakha an hmuh lomi pi in khan dakaw tangka hmuh duh ah tiin khan mipi kha an hlen hna le an kan ṭhuatnak cu kha bantuk te ka si ca khan ka chim duhmi cu dothlennak lio caan kan kal lio a si i asinatein thil hi bia kan chim a si ah khan cun khattelei kan palh kan dik ah a si ah a media a check kan tuah tik zongah a si ah ning le cang tein khin upa kan sinak dirhmun tein khin bia khi kan chim i media zong hi kan i support ahhin a ṭha i thla hna hlah usih timi kha van chim ka duh le kan ralkap kong he pehpar in a donghnak ah conclusion van tuah ka duhmi cu vawlei cung ah raltuknak ah tuanbia pahnih a um pengmi cu zeidah a si ti si ahcun national hero kha national valiant ah an i chuah tawn ti a si. Hero hero kan si an ti cuahmah lio ah vei khi evil minung ah an i chuah tawn. Cu bantuk kan i chuah lo ding ah biapi. Cun miphun le ram caah thisen in ai thapmi an um lio ah kha thisen kha business in a hmangmi an um tawn. Mah kha vawleicung revolution i dohnak ah a um pengmi a si. Mah cu thil pahnih cu kan Chin ram ah hin kan i hruainak ah a um lo nakhnga ding ah hin tutan ah hin a donghnak ah van chim ka duhmi si kai lawm. Cun tampi kai lawm. Religious and political voice in Albik Lian Za Thang, Ubik Lek ah hin The Chin Post CEO Salai Lian, Farm Boy Lian ti si i na Kawilian nan pahnih cungah atu bantukin caan nan ka peknak cungah tampi kai lawm. Atu lio ah live kan zohtu siseh hmailei rak kan zoh te tu ding zong CCN thazaang na kan peknak cu kan i lawm. Comment in he ca nan rak ṭialmi kha kan rak rel ko. Natein a caan he nan va hmuh bakin suimilam pahnih deng kanmah lawng hmanh nih kan va hman caah nan comment kha ka rak hmuh ko. Na kan talpinak cungah kan i lawm timi te zong kha van chim ka duh i a si ahcun hmailei video ah kan i tong ṭhan te hna lai. Bye bye.